Pa mi gobierno di mep no a haci nada, paso nan por a hacié pero nan no a haciele. Antes bo no ta haya un cos asina aki facil, bo sa. Ultimo biaha ta dia na double pension cu hopi hende ta bisa cu no por. Por fin nos a haya un aumento di pension cu ta bale la pena, pasobra antes tur ora ta trinta florin, 35 florin cu no tabata yuda para nada. Persona cu no tini un extra pension nan ta dal e ta dal duro. So SVB no ta mucho cos no. Awor 250 florin ta yuda hopi. E gobierno aki a cuminsa a cuminsa duna su su muestranan di e ta kier pa e e pueblo. Avp a yega anto nan a aumente di biaha. Bueno, me hacían falta porque 250 son 250. E 250 a haci mi hopi hopi bon. Y sigan luchando y sigan trabajando por el pueblo como lo están haciendo, porque en verdad, en verdad, el pueblo está contento. Esunnan cu mester di dje mi ta contento cu nan a yega. Sí, mi ta kere optimista cu e por yega e suma ey un dia. Mike ta haci su best. Danki na e partido avp no y futuro tambe cu ta join cu nan cu nan a dicidi di haci esey y nan nan ta willing pa haci mas esey mi ta goza. Cos ta malo cu tur hende no, no cu nos cu ta vota pa avp so, pero pa tur hende. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Iertec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur auto. Nos tin autonan mericano, tambe hapones. Loke bo tin mester, bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestele pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi. Tambe nos tin cosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan cu ta di marca Fixtech cu ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida, nos ta warda boso pa pasa bishita nos na CarQuest. Aruba batende caba? Despues di hopi aña di ausencia, Tony y mi persona ta bolbe bek riba ensenario pa nos ultimo biahe musical hunto. Boso duo cu tanto ta stima boso ta invita boso. Bin celebra cu nos un anochi yena di nostalgia, alegria y amor. Dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center pa hunto nos sigui spar nos amor. Paso amor ta un sotin. Nos ta spera bo dia nuebe di november. pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center. Un fuerte abraso. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Kòrsou. Loto loto. Ku loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Gané. Loto sinku. Kue. Katochi one-off. Kue. Multi X lucky tres. Kue. Mini mega ku mega plus. Kue. Kòrda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Despues di varios aña di abandono, ta restaurá e monumento di piskadornan pèrdí riba lamá. Nan tur a buska, nan haña ni un pida palu, nada. Mi yunan a subi boto ku boto di polis bai, nada, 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 nada. Nan no haña dewe, ni sikiera pida palu, nada, nada no a haña. 33 aña bai kaba. 33 aña. 33 aña, laga su yu seis luna nasi. Su yu konosé. Kompará ku mi wela i mi tantanan, nan a logra konosé mi tata ku ta esun ku a pèrdè riba lamá. A nan por tin memoria i kosnan ku a nan por kòrda bèk riba mi tata i dor ku ami tabata baby mi no tabata tin esei, mi nunka no a logra konosé mi tata òf logra di krese kuné anto E monumento aki ta un kaminda ku ami lo por bin antobra sinti mi tòg well connected ku mi tata dor ku mi no ta mi no tin yun rekuerdo di djele. Minister di Turismo, Transporte y Labor, Wendrick Cecilia. Compromiso cu pueblo. A yega e ora pa renoba bo hermentnan, paso Kooyman Toolfest ta bek! Abo ta kla p'e? Probecha di deskuentonan spektakular di e mihó markanan manera Makita, Milwaukee, DeWalt, WorkPro i Worx. Kuminsando 29 di sèptèmber te 5 di òktober. Bishita nos filial òf shop online via kooymanbv.com. Taco Bell ta introduciendo. Cheesy Street Chalupas. Tur locual bo gusta di un chalupa, pero cu un twist. Slow roasted chicken of steak. Avocado ranch sauce. Nos onion y cilantro blend den un cheesy flatbread y tortilla combo. Cheesy Street Chalupa. Mas di loke abo gusta. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Kini Kini y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta desea pa cuminsa cu bo propio negoshi of expande bo negoshi existente, empresarionan cu kier haci nan soñonan bira un realidad por conta riba credit cu microfinanciamento, training y coaching. Bo compania ta start cu Qredits. Aruba Bank ta cumpli 100 aña y abo ta invita. Join nos pa e fiesta djabièrnè 19 di september na Camacuri Branch di 6 or di e tardi pa 9 or di anochi. Musica en bibo, entretenimento pa henter famia, premio di photobooth y sorpresa grandi cu presentacion special di Touch of Steel, Buleria y Groove Masters. 100 aña! Un fiesta grandi y esaki nos kier celebra hunto cu bo. E fiesta, nos ta Centennial. Aruba, e ta bek! E Aruba Business Seminar ta regresa djasabra, 4 di oktober den Renaissance Convention Center. Explora e futuro di inteligencia artificial, digital marketing, social media, e-commerce y business growth cu oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify y NFL for di Merca y Brazil. Tambe lo highlight nos diferente entrepreneurnan local. Karchinan ta obtenibel awor na ebusinessevents.com of Superfood Aruba. Powered by Guardian Group, AFA, CXP, Setar, Delta Blue y Aruba Tourism Authority. Break Limits, Build Legacy y Aruba Business Seminar djasabra, 4 di oktober. El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de DIMAS, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para más información, visite dimasaruba.aw. Si ta keshi bo ta gusta. Nobo nobo na Wendy. Grilled cheese cheeseburger. Grilled cheese cheeseburger. Si ta keshi bo ta gusta. Grilled cheese cheeseburger. Dobel peso pa bo bon Grilled cheese cheeseburger. Ah, ta Wendy. Grilled cheese, grilled cheese, grilled cheese cheeseburger. Pan riba pan. Keshi ku nan. Carni ku siboya ta na Wendy's. Bang! Smelt e keshi pa mi. Mi ta na Wendy's, no stroba mi. Grilled cheese cheeseburger. Si ta keshi bo ta gusta. Grilled cheese cheeseburger. Double piso pa bo bon Grilled cheese cheeseburger. Ah, ta Wendy's. Grilled cheese, grilled cheese, grilled cheese cheeseburger. Wendy's, sabore'é. Shon un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un bon apetit si bo ta bai come un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, mesora mi kier acorda bo riba nos restaurantnan, mi kier bo bai Gloria den momentonan aki pasobra Gloria ta abri tur dia. Gloria bo caminda bo por mira un pelicula na The Movies. Gloria caminda bo por come na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice cream, let us eat, foi tren pan. Starbucks ta habrí pa bo tambe. Pasa un ratu na Gloria, anto e muchanan tambe por hunga den Stay and Play. Un lugar di encuentro, un lugar caminda bo por haci bo reunionnan tambe, bin topa cu bo hendenan, bin cu bo laptop o bo tablet y cla bo ta. Bin Gloria, pasa ratunan special. Tambe mi kier a bisa bo cu Ritz ta habrí. Ritz ta habrí na Sabaneta, na Dakota, Ritz ta habrí tambe riba Edge Spit Boulevard y tambe na Bubali. Apart cu nan tin desayuno of e trempan, nan tin tambe bo cumindanan merdia dushi prepara pa bo saborea specialnan di Ritz. Tambe cuando bon e super t'ey tambe pa bo. Y durante dia bo por bidi bo basket etc etc. Tur na Ritz. Aruba tambe corda ariba Taco Bell. Sí, Taco Bell sabroso. Taco Bell ta warda bo na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Corte, riba Sasaki, na Noord. Nan t'ey pa bo. Soft taco, hard taco, chalupa, quesadilla, tur ta warda bo. Tambe no lubida ariba loke ta e crispy chicken tambe cu ta warda bo, e cheesy street chalupa, e cheesy street chalupa cu tambe ta on hunto cu Taco Bell. P'esei, pasa Taco Bell trankil i buska bo konan pa bo saboriá. Kòrda ku tucha mars, tucha mars, Taco Bell tin Taco Tuesday. Bo ta pidi un combo, bo ta agregá un taco pa solamente un florin ku sinkuenta sèn. I tambe Red Fish ku ta habrí Tur dia ku eksepshon di djaluna, nan ta será djaluna. Anto bin saboreá bo piská, bo kabaron ku batata ku bo coleslaw, piská korá hent'é, filèt di piská, mochi di piská, sòpi di piská, redfish t'ei pa bo, dos ochenta, seis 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 seis. Aroneis, Food Express ta den Lifeng. Sí, pa djesun florin ku sinkuenta sèn, bo dilanti e kuminda ta wòrdu saká. Abo ta kis, abo ta pidi, nan ta saka e kuminda pa bo. Anto djesun florin ku sinkuenta sèn. Den un poni nèchi ku su aros, etsetera, bo bo bai kuné. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, desayuno for shet tor di mainta kaba. Pa bo sinta kome òf pa bo bai kuné drive-thru. P'esei, pasa Wendy's awor aki tambe, saboreá un di e kombonan sabroso ku nan tin pa bo. E pan ku krokèt tambe t'ei. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Tucha mars nan ta será, pero e resto dia di siman nan ta habrí te ku oranan nuebor di anochi. Pasa Kowloon, bin kome na Kowloon, 582 49 50, yama hasi bo pedido awor aki, bin buska bo kuminda pa bo bai kuné, kome na kas, na trabou, unda ku bo ke. E cut small, steak a la parrilla, e binti trinta, un mix di karni den un garlic sauce pika, hopi dushi mes. Esei ta na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport. Sí, dilanti di Seaport Casino. Bin come dushi. Nan tin nan lunch menu special y tambe nan tin un menu regular cu tambe bo por pidi bo koy come. Saborea bo sopi di pisca, sopi seafood. Come dushi, nan ta warda bo aya na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo pa bo wrap, bo sop y tambe bo salada. Subway, eat fresh, eat healthy. Unda cu bo ta, tin un Subway cerca di bo. Café Marily, cumindanan stobá Arubiano. Bo sa ora bo pasa Santana di Playa, bo ta yega un rotonde, direccion Ponton, na bo man drechi bo ta haye. Bin come dushi, e stobá Rubiano. Marina Pirata ta habrí. Tur dia djamars so nan ta será. I nan ta warda bo na Marina Pirata pa bo bin come bo seafood, bin come e five star soup, sòpi ku ta hasi milager. Tambe bo por sinta riba e pir, rondoná di piská i saboriá un bon seafood na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo, kòrda bon ku tur dia tin loto di dia. Tur dia tin katochi i lucky tree i ku bo hunga bo multi X riba dje. Tur dia tin Instacash na bo rebendedor preferí bo ta kumpr'é i ora ku bo gana i nan mes bo ta bisa wara sorteo. Tambe kòrda ku bo por kumpra. e loto di dia tur dia. Bo por kumpra tambe tur djamars, tur djabièrnè e Mini Mega Plus, Mini Mega, Mini Mega Plus. Tur djaranson, tur djasabra bo por hunga bo loto sinku i gana hopi plaka. Pasobra esei ta loto. Loto tin hopi plaka den wega i nan ta paga bo mesora. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Bo ke print shirt? Nos tin e shirtnan pa bo. Tur size, tur color. Un evento, un actividad, laga tur hende bisti nan shirt. Esey ta na Marichi Printing bo tin cu hacié. 586 8989. Trabou di embroidery tambe nos ta haci, nos ta borda tambe. Pasa cerca nos na Marichi Printing na Gasparito. Eden Garden, djaluna ta cera, pero resto di dia ta habri. Djadomingo tambe nan ta habri parti mainta. Nos ta warda bo cu e koffie Amor Perfecto. Fi ocho or nos ta habri y bo bin saboria bo desayuno. Hopi dushi mes. Almuerzo, merdia, nos tin lunch. Bin, bin come dushi. Bin sinta un rato bebe un koffie, combersa cu un hende, come un pita bolo. Tur esey na Eden Garden cu ta keda na Piedra Plat y ta warda ariba bo. Hardcore Fitness Center ta e lugar caminda cu bo por haci ehercicio. E gym, Hardcore Gym, caminda bo por haci Ehersisio, Sinku di mardugá te ku dies or di anochi. Bira miembro awe i hasi bo ehersisio. Bingo Aruba, Tur djadumingo abo por hunga bingo. Tur djadumingo abo por hunga bingo. Anto djadumingo bo por hung'é for di sinku or di atardi i bo por kumpra bo teken na Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco Kaya Grandi. Tambe bo por hunga djaweps e bingo digital kaminda ku bo por. Hunga shetor di anochi tucha web shetor via bo telefon bo ta hunga bo bingo y gana placa. Corda cu e bola di suerte tur djadomingo ta wordo saca y ora bo gana bo bingo cu bo tin bola di suerte den dje ta extra placa shen florin pa cada bola di suerte cu bo saca den bo bolanan ganador. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, nos cerbes nacional tapa cora. E serbes sabroso ku tur hende ta gusta. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Awoki ku sabornan nobo! Purb'é! Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega den supermerkado o kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Buska bo bateria Duracell! Purina, kuminda pa bo maskota, Dog Chow, Freskis Pepushi. I tambe Puppy Chow, ta p'e puppynan. Sí, buska di bo, kompra ta agensia. Kumpr'é den tur supermerkado. ProLift ta bende bo bo forklifter i tambe bo pallet jack, eléktriko i tambe manual. Pasa un ratu, showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Test di sanger pa check bo colesterol, test di suker pa preveni diabetes, testnan antigeno prostatico, testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Tur esei bo por haci na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek. Tambe, Molen ta warda bo te ku tres or den siman te ku sinku or, seis or den fin di siman pa bo disfrutá di e ambiente i pa foti un trùk ku bo por saboriá dushi kuminda mardugá. Food Fit i Birkenstock tin sandalia, tin sapato, tin slòf, tur esei pa bo ku ta konfortabel pa bo pia. E ta keda riba LG Smith Boulevard, poko pabou di Citgo Boulevard, otro banda di kaminda, i nan ta warda ariba abo. Tambe, mi kier recorda bo cu bo ta haya, bo por haci bo manicure y bo pedicure, facial, massage, tur esey nos por haci pa bo tambe na Backstage Salon den Dòkter Henriquezstraat. Yama reserva 583 35 11, esey ta e number di telefon. Y mescos tambe. Kentucky Fried Chicken ta warda bo. Kentucky Fried Chicken, saborea bo galiña, probecha di ofertanan ku nan tin. Kentucky ta bek, anto miho ku nunka. Sí, anto bo ta pidi asta esun di diesinku pida, bo ta haye pa 69,50, bo ta haya, bo por pidi Ocho side order di bo gusto, bo ta agrega seis sinkuenta bo ta haya un refresco di dos liter tambe. Anto kòrda tambe ku nan tin e all in feast ku tambe ta bo tin e twister combo dieseis to beinti sinku, e twister combo, refresco i tambe un side order. Probechá, pasa drive thru òf bin sinta kome saka nos na Kentucky Fried Chicken, finger licking good. La Moderna ta e pakus di pueblo, bo ta buskando paña, awèl. Tende, bo ta buskando un flus, bo ta buskando uniform pa pa waiter, kamisa blanko, karson preto, sapato, nechi nechi, bo tin ku bai La Moderna. Pasobra Akinan ta kaminda bo ta haya tur e pañanan ku bo tin mester pa kualke okashon, sea un flus ku un dashi, kamisa nechi, sombré, bermuda, hende muhé bunita shimis, blusa, karson. Bin, nos ta warda bo i pa mucha tambe nos tin paña. Kimen bo ta yega pa tur hende tin paña na La Moderna, e pakus di pueblo den Kaya Grandi kaminda chipi chipi tine benchi pik na kabes. Do It Center i Super Do It Center ta bende bo tur loke abo tin mester pa instalashon di koriente, kabel, breaker, stopcontact, lus, bo mesa, tubo pa pasa kabel, nos tin nan pa bo. Tambe nos ta bende palo, plywood rand kora, marine plywood, nos ta bende biga, lata, pasa un rato acerca nos na un di e Do It Centernan pa asina nos atende ku bo. I Super Do It Center tambe ta warda bo na Shaba ku un parke lot grandi, supermerkado pa bo shop tur loke abo tin mester pa bo kas. Nos tin nos mes un bakery, nos ta bende bo karni, fruta, berdura i asta si bo ke nos tin un parti ku ta bende paña tambe, manera bo drenta na bo man drechi. Esei ta Super Do It Center. Wington Home Center ta kaminda ku bo por kumpra bo mueblesnan. Bunita muebles, bon preis i tambe nos tin lay away plan. Bo ta paga poko poko, nos no ta kobra interes. No. Un prijs tin. Tambe bo ta haya bo spilnan, bo ta haya bo cuadra, nos ta bende bo cama di diferente size, bar di quartzstone, marmer, granit, kashi pa cushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa camber y un cantidad di cos mas. Tur tipo di weya, tayo, pa bo bar, restaurant, pa bo cas, bin cerca nos na Wintun cumpra tur loke bo tin mester pasobra nos tin loke abo mester pa bo cas ta completo. Wington Home Center, bani Top Car na Rudolf Arendstraat. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buscando airco nobo, bon prijs? Na San Nicolas nos tin airco. Nos tin dos tipo di airco. Nos tin dos marca di airco na Cool Squad. York Special, 549 florin. Anto bo ta paga 25 florin, nos ta deliver pa bo. Pero tambe nos tin e Aux, cu ta un airco cu double condenser. Pasa bishita nos, nos ta cla pa atende bo. Ku e airco nobo nobo. Nos ta keda na Wexero Preto, despues di Filomena College. Candle Oil ta e miho azeta, butter kòrá, tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. E miho azeta. Zeta pa transmission, zeta pa motor di auto, gear oil, tur e azetanan aki, two stroke tambe. Nos tin e azeta pa bo. Big Wheel Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres, cuater cifra y e premionan bon bon paga. Esey ta Big Wheel Lottery. Tambe sorteo di diario y Super Four nos ta bende. Ecotec tin baki grandi pa bo hasi limpiesa rond di kas. Bakinan pa pone pa bo negoshi. Nos ta pasa nan den sushi tur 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 siman of kada tantu dia. Tambe nos tin bakinan pa pone na kas. Tur siman nos ta pasa nan den baki. Ke men esei ta servisio di Ecotec ku ta warda ariba bo. Autocar ta bende bo autonan ku awendia semper bo a soña kuné pero nunka bo por a paga. Awel na Autocar si bo por pag'é. Autonan SUV ta warda riba bo na Autocar. Autocar ta ei pa bo. Autonan SUV, autonan Jeep four by four, pick-upnan pa trabou, double cab tambe y autonan sedan na bon prijs, 30 mil florin, 29 mil florin. Tambe nos tin van di carga y van di pasahero. Pasa ca nos, nos ta warda bo y nos ta cera e deal mesora via bo banco di preferencia. Campeon tin pisca no? Semper bo mesa, campeon bo ta haya bo pisca fresco. Bay busca bo pargo. Piská kòrá kòrtá na mochi na kampion bo ta haye buska bo pargo shon saboreá bo pargo buska bo piská kampion ta warda riba bo tambe nan tin filèt di piská filete filete di piská nan tin kabes ku wanstek pa sòpi pasa un ratu na kampion nan ta warda bo i si bo yo pika temperá tambe nan tin pa bo nan tin banana pa bo hasa mainta bo ta yega bo ta haye bo pastechi krokèt hamburger ham and egg bai ke pandushi tambe i tambe nos kier rekòrda bo Ku nan tin e frionan sabroso, frio masha dushi mes. Na Kampion bo ta haya e frio ku abo gusta saboriá. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Smart System Security. Anto nan tin tambe smoke detector. Nan tin diferente tipo di servisio di seguridat ku nan por ofresé bo. Patruina riba kaya ku ta yega mesora. Si bo tin un negoshi, bo mester hasi uso di geldtransport. Nan ta hasi servicio tambe di geldtransport. Esey ta Smart Systems Security. 588 4259 ta e numero di telefon. Oxi Plus, cuatro capsul pa dia ta rek bo bida. P'esey, probecha, saborea. I den e kaso aki bebe Oxi Plus i rèk bo bida. Na Botika Dakota bo ta kumpr'é i bo tin chèns di gana Breakfast for Two. E ta kontrolá bo suku, kontrolá bo triglicerides, bo kolesteròl, etsetera, etsetera. Kooiman, bo ke arma bo kas paden i pafó ku materialnan di konstrukshon, vèrf, drecha un hardin bunita? Awèl, bai Kooiman. Nan ta habri shete ora di mainta pa shete ora di anochi. Nan ta bende bo tur loke bo mester ku tin di aber ku konstrukshon. Tambe bo por, si bo plaka kaba, nan tin un departamento di finansas. Nan ta fia fia material i bo ta paga poko a poko ku interes abou. P'esei probechá bishitá Kooiman ku ta warda ariba bo awe pa yuda bo konstruí bo kas. Restaurante di Wine and Dine, Surfside Beach Bar ta keda pabou di kura di airport, un lugá kanti awa, cocktail, ku bebe, ku kome. Tambe bo ke bo ta bai na Café de Plaza, saboreá bon kuminda, ainan me na na Seaport Market Place. Tambe bo pasa na Ke Pasa aki nan mes. Na playa, sinta kome trankil, bo por lunch i bo por dinner, saboreá un biña, un kuminda dushi. Òf tambe bo bai bani hotel Soprano, Salt and Pepper ku tin desayuno, lunch, dinner. Bo tin tango, fishes and more, karni, piská. I tambe na Hadicurari nan ta warda bo ku dushi desayuno, lunch, dinner i meskos na Mumba tambe ku tin ambiente tambe den oranan di anochi. Airtec, Airtec ta bende bo airco. Na playa tin un luga ku ta bende airco ku yama Airtec. Curista dos patras di Arcoiris Kleuterschool. Bo por yama nan 583 9944. Esei ta e number di telefon di Airtec i nan mes ta trese e airco pa bo. Nan tin diferente marka, nan tin Daizuki, Nan tin Gri i tambe Midea. Tur ku diferente preis i diferente marka. Ke men nos ta warda bo na Airtec ku ta keda na Curiestraat dos. Apex ta keda na Barcadera. Bo ta bezig ku trabou di construction, bo mester cement? Awel, nos ta bin trese cement pa bo. Bo ta djis paga i nos ta bin trese pa bo. Cement fresco empaketá na Aruba. Tambe na Apex bo ta haya, si bo ke, Pavers, klinkers, santo, bloki, tur kos nos tin pa bo aya na Apex ku ta keda na Barcadera. Post Aruba NV tin servisio korporativo pa bo kompania. Post Aruba NV. Abo tin un negoshi, bo mester un servisio di bode i kurir? Awel nos tin e servisio e pakete korporativo pa bo kompania. Tuma kontakto ku nos na 592 08 04. Blossoms Restaurant. Bo tin gana di kome dushi? Bo ke un den un ambiente di kushnamentu bo dilanti den mesa di tampañaki? Awel, no ta problema. Yega serka nos aya na Blossoms Restaurant, disfrutá di un okashon speshal huntu ku bo famia, bo amistatnan na e mesa aki ku ta kushna bo dilanti. Tambe mi ke rakorda bo ku bo por pasa den e dining room ku nos menu, nos ta prepara e kuminda den nos kushina i nos ta bin pone ariba bo mesa pa bo. Abo ta lokal, bo ta haya 20% di deskuento ariba e menu regular na Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di Francis. Abo ta riba kaminda ku bo vehíkulo, bo hay un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai rápido. Esei ta danki na e trabounan ku nan ta dokumentá tur kos di bo aksidente via un seis sinku di forenses. Yama nan si bo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo. A to Z Roof and Home Restorations. Problema di dak ta tras di lomba na momento ku bo hink'é den man di A to Z Roof and Home Restorations. Nan ta drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur tipo di dak. Pa bo negoshi i pa bo kas. Tambe nos ta hasi trabou di construction, basha vloer, lanta muraya, bijbouw, renobashon, etc. Laga nos handle pa bo nechi nechi. 741 4810. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugá pa otro. No esei so, nos ta rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné i laga bo propiedat kla, bo tereno kla pa konstruí. Esei ta Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Bo mester ordeners, pen, potlood, nietmachine, papel pa bo machine di calculator, tambe pa bo machine, bo cash register. Nos tin tur e papelnan aki einan. Bin serka nos, nos tin diferente kolor di pen, markers, nos tin buki pa no hasi anotashon, agenda i di mes tambe nos tin tambe e stul, mobilario di oficina. Sit on this. E stoel aki ta traha pa cuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo ta traha na bo desk. Anto despues un par di aña bo bo subi di lomba, p'esei e stoel aki ta e ta cuida bo lomba mientras bo ta sinta na bo desk. Nagico ta sigurá bo vehíkulo. Nagico ta sigurá bo propiedat. Tin seguro di bida, seguro di entiero i seguro tambe di biahe. P'esei, probechá bira kliente di Nagico i benefisiá di un kantidat di kosnan ku nan ta hasi a pa bo komo kliente. Ora bo ta riba kaya ku bo outo, bai un flat tire bo ta yama nan un nuebe uno, nan ta bin yuda bo kambia tire. Bo a sera bo yabi, nan ta bin habri bo outo pa bo. Bo bateria baha, nan ta bin jump e bateria. Tur esei ta parti dje trabou ku Nagico, benefisionan ku abo tin komo kliente di Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Anto nan ta kla pa yuda bo ku tur loke bo mester pa laba outo, tapijt pa auto, tapa di wiel, wiper y verf pa auto, taira pa auto, bateria pa auto, azeta, oil filter, air filter, bin cerca nos na Piedra Plat. Y si bo mester un pieza na Aruba bo no ta haya, nos ta manda order e pieza pa bo tambe, sin ningun problema. Esey ta na CarQuest na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha, bo mester un ticket, bin serka nos na nos oficina pariba di Wendy's na Boulevard. Anto einan bo ta haya e e ticketnan, nos ta bende be, bo ta papia ku nos, nos ta buska un bon un bon prijs etc. I bo ta bai biaha sin dolor di kabes. Fast Ticket and Branch pariba di Wendy's Boulevard, 583 5353. Ecogas tin e bote di gas chikito. Nan ta keda na San Nicolas, patras di ex planta di refresco y na Tanki Flip tambe. Bo ta pasa via drive-thru, bo ta paga na bentana y sigui un caminda, nan ta saca e bote bashi y pone e bote yen pa bo. Servicio completo cu bo no ta ni baha for e auto shon. Anto Ecogas pueblo bo ta contento cu nan, cu nan servicio di gas tambe cu nan ta duna. Y bo sa, Campeon Self Service ta warda bo. Campeon Self Service ta warda bo. Bay busca bo pisca. Bo frio te ku tresor nan ta habrí i nan ta warda ariba bo. Bon bini den nos informenan pa awe ora ku ya kaba nos ta djabièrnè. Awe nos ta dia diesnuebe di sèptèmber di aña binti bintisinko. Inisiando rápidamente ku nos informenan pa awe nos ta duna e pase mesora pa Den Haag. Nos kolega Speed Andrade ta huntu ku Gleison Mateus awe djabièrnè for di Hulanda presente for di Den Haag pafó di Tweede Kamer pa duna algun informashon riba desaroyonan ku tin di aber ku Aruba. Awe nos lo tende kon a bai ku e reunion kaminda Egor van Dijk, ku ta presidente di e Komishon di Relashon Eksterior den Parlamento, a reuní ku Prome Minister señor Mike Eman. Tambe Prinses Laurentien a risibí Prome Minister di Aruba, na su fundashon i na Rotterdam tambe 24 ora tabata presente pa asina atendé un presentashon di e Aruban Rhythm Brass Band, un presentashon ku a pone tur hende move. Speed papia ku mi, kiko ta kiko einan for di Hulanda? Patrick danki pa e pase aki bibu y directo awe djabièrna for di Den Haag na Hulanda haciendo nos cobertura 24 ora treciendo informacion pa e comunidad di Aruba. Awe nos tabata na Tweede Kamer. Dikon? Pasobra awe Prome Minister Mike Eman tabata tin un reunion ku Olgen van Dijk. E ta presidente di e Komishon di Relashonnan den Reino. Un hende ku konosé Aruba tambe. Un reunion tremendo kaminda ku e ideanan di Aruba a wòrdu presentá pa loke ta e gobernashon di avp futuro. Despues di e kombersashon aki, e reunion fruktífero aki, nos a logra tambe kombersá un ratu ku Olgen van Dijk, ku ta e voorzitter di e asuntunan di relashonnan den Reino. Esaki tabata su reakshon na momento ku nos a kombersá kuné. Nou, allereerst voelen ons zeer vereerd dat de premier van Aruba ook het parlement heeft bezocht. We hebben gisteren al een mooi gedicht ook van de heer Eman mogen horen in de plenaire zaal bij de start van de algemene beschouwing. Hè? Het politieke belangrijkste moment van, van het jaar. Maar ik ben ook voorzitter van de Vaste Kamercommissie voor Koninkrijksrelaties. En in die hoedanigheid heb ik ook de heer Eman vandaag ontvangen. Hoe belangrijk zijn deze relaties? Heel belangrijk. En ik denk dat ook de Commissie Koninkrijksrelaties vanuit het parlement uh, dat ook wil uitstralen. En wij vinden het ook belangrijk om op allerlei niveaus die uh, ook relaties goed te onderhouden. Dat geldt dus voor de premier, dat geldt ook voor de leden van de Staten. Volgend weekend hebben wij de interparlementaire Koninkrijksconferentie. Ik mag die zelf voorzitten, omdat ik voorzitter van deze Kamercommissie ben. En dan zullen er ook allerlei statenleden komen vanuit de Staten van diverse partijen. Om met ook de statenleden van Sint Maarten en Curaçao en de Nederlandse Kamerleden van de Eerste en Tweede Kamer te spreken over een aantal thema's. Een aantal thema's overigens die we ook met de heer Eeman vandaag hebben besproken. Hoe zien jullie de eilanden buiten, of de Caribische eilanden, Nederlandse eilanden, als politicus? Ik denk dat ik namens de hele commissie mag spreken van Koninkrijksrelaties. Dat wij zien dat daar belangrijke banden zijn. Dat we als Koninkrijk der Nederlanden ook een, nou ja, een basis vinden in het statuut. Als 4 gelijkwaardige landen waar we ook met elkaar in gesprek moeten gaan. Een aantal belangrijke dingen ook delen. Waar we ook met elkaar de bescherming bijvoorbeeld vormgeven. Ook in het Caribisch gebied. En dat we ook ons realiseren dat je het soms oneens kan zijn over zaken. Maar dat je juist de relatie goed moet houden om er met elkaar uit te komen. In die zin heel interessant ook dat Aruba nu zelf een voorstel heeft gedaan, of als je er niet met elkaar uitkomt, om naar een geschillenregeling te gaan kijken. Dat is ook iets wat de Raad van State als belangrijk instituut eerder ongevraagd heeft geadviseerd aan het parlement. Denk nog eens goed na of zo'n geschillenregeling niet nodig zou zijn. En dat is ook een onderwerp waarop op die conferentie van volgend weekend verder over zullen spreken. Heeft de eilanden een waarde dan voor Nederland? Jazeker. En om te beginnen denk ik dat we een historische band met elkaar delen. En dat we samen dat Koninkrijk der Nederland vormgeven. Natuurlijk ook, denk ik, vormgegeven door ons gezamenlijk staatshoofd, koning Willem-Alexander. En ik denk ook in die zin dat we moeten zorgen dat we elkaar daarin ook kunnen versterken. Als je nu kijkt naar de geopolitieke ontwikkelingen in de wereld, er is echt iets aan de hand. Dan moeten we ons goed realiseren, ook als Nederland hier, in Europees Nederland, dat we daar ook een belangrijke buitengrens met elkaar hebben. En die ook moeten verdedigen en zorgen ook dat we het hele Koninkrijk veilig kunnen houden. Heeft meneer Eman zijn plannen gepresenteerd vandaag aan jullie? Hij heeft vooral natuurlijk aangegeven als nu de premier van Aruba, wat hij ook wil met Aruba de komende tijd. Een aantal voorstellen ook daarmee gepasseerd. Dat heeft hij ook vooral toegelicht in mijn rol als voorzitter. Ook meer de ontwikkelingen geduid. Wat is er aan de hand? En wat mij opviel is dat er heel veel dingen die eigenlijk in Europees Nederland spelen, ook op Aruba spelen. Als je het hebt over bestaanszekerheid van mensen, de koopkracht die achteruit is gegaan en die natuurlijk weer verbeterd moet worden. Als je het hebt over wonen, dat er voor iedereen een woning is. Maar ook dat er natuurlijk vraagstukken zijn rondom migratie. Hoe ga je daar nou op een goede manier mee om? En ook mooi om daar tot een uitwisseling te komen over hoe dat in Nederland speelt. Welke oplossingen hier aan de orde zijn. Maar ook hoe men daar op Aruba mee aan de slag wil gaan. Mesora Patrick, despues di combersa cu e voorzitter di e comision, nos a logra tambe papia cu Prome Minister Mike Eman, pa e tambe conta nos un tiki. Con bon e reunion aki a cana. Sigur, sinti for di meneer Van Dijk cu e balor di e islanan caribense hulandes ta di hopi validez pa nan aki na Hulanda. Y relacionan, bon relacionan ta algo mas importante. Netamente lo que el primer ministro también está buscando aquí na Hulanda. Drecha en relación Putin entre Island of entre Aruba con Hulanda. Señor Olga van Dijk, ta un bon conocí di Aruba, nos conoce tambe for di lazonan ideológico cu nos ta comparti, pero den funcion aki ta un persona cu pa nos ta hopi importante, paso e funcion ta importante, pero ta importante tambe paso e conoce Aruba hopi bon. Y Olga van Dijk awor ta e vaste Kamercommissie voorzitter pa Koninkrijk Relaties y hij denkt dat onder ku den Tweede Kamer ta hiba e debate nan y ta hiba e diálogo con nos parlamento nan tambe arriba con mejor nos pod duna contenido ne relacion de reino y pa botin persona manera señor Olga van Dijk, un bom amigo di nos tin tanto interés tambe pa Aruba, pero otro islanan tambe ta duna nos un sentido tambe di confianza ku arriba e tema nan ku pa nos ta importante, tin for suficiente comprensión y suficiente motivo tambe pa por habri canal di conversación ora ku nos papia di tema nan nobo, manera ku nos ta haciendo en el momento aki tambe arriba e idea di un fondo di inversión, ku ta un concepto ku nos a bin ta desarrolla, ku nos ta kere ta importante, caminda ku nos petición na Hulanda ta pa mira ku e fianza di COVID no tabata un fianza normal ku bota hasi den un situación normal. Aruba y otro islanan tabata den un situación di emergencia, mesco ku mundo tabata ta, y no tabata tin otro camino tampoco pa bohai tipo fianza na aki pa sobra ku nuestra parte reino, instancia na internacional, banco na internacional, fondo na internacional, opi viaja ta visto nos ora ku nos acercanan pa finansiá sierto infrastruktura, ta bisa nos ku nos ta parti Reino i nos promé kaminda pa bati na porta ta den Reino, òf nan ta bisa nos ku nos tin un entrada per capita muchu haltu, p'esei e portanan hopi bia ta será internashonalmente pasobra ku nos ta den e Reino e nan ta duna Hulanda un sierto responsabilidat pa ku nos islanan i Covid tabata un tema ku nos no tabata tin un eskohensia, nos mester a haña e fiansanan aki i pasobra ku e tin e karakteristikanan aki di tabata algu hopi forsá na e momento ei ku nos no tabata tin otro avenida, nos ta kere ku e no mester wòrdu tratá manera un fiansa komun i koriente kaminda ku nos tin ku paga bèk simplemente manera ku ora bo fia pa hasi invershonnan òf pa bo presupuesto. Ku e argumento ei nos ta aserkando politikonan Hulanda pa nos por Purba pone e tema aki kuminsá kana promé ku yega na un gobernashon nobo. Lógikamente ta ke gobernashon nobo nos tin ku atendé esaki, pero ta bon pa e por kuminsá kana djabou kaba i ku e argumentonan pakiko nos ta kere ku mester bin un fondo di invershon no pa Aruba so pero pa Reino, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten i nos ke tuma esnan bes den e konsepto ku nos ta hibando kombersashon kuné tambe i Nos kier pone un elemento acerca cu por ta ta haciele ainda mas interesante pa Hulanda mes, caminda cu nos kier papia tambe di cu parcialmente e ta bay ta un fondo dirigi pa inversion, pero parcialmente e ta bay ta dirigi tambe pa crea un buffer, un forma cu ora cu nos haya nos mes den un situacion di emergencia atrobe cu tin un capital cu a wordo ahora pa e motibo ey. Nos ta sinti cu e tema aki a cuminsa haya poco acogida. Nos a scucha Rosenmöller ayera Práktikamente duna un apoyo na esaki, asta Minister President Schoof no a deskart'é i asina ku mas dirigentenan polítiko nos ta hibando e diálogo ariba e vishon ku Aruba tin, uno di traha huntu den Reino, di sigurá ku e kontinuidat di e relashonnan lo ta uno positivo, pero na e mesun momento tambe nos tin ku perkurá pa Ora ku nos atendé ku lana tambe nos demostrá ku nos ta serio den nos trabou i p'esei henter e diskushon rònt di Rijkswet ta hustamente un tema ku na e momentonan aki nos ta ganando hopi tereno pasobra Hulanda mira ku nos ta hopi serio den nos trabou. Esakinan no ta e úniko informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Dikon? Pasobra Prinses Laurentien a habri su fundashon a habri su kas pa risibí Prome Minister tambe. Prinses Laurentien no ta un deskonosí. Nan tin un fundashon ku ta traha ku alma i kuerpo aki na Hulanda tambe pa yuda. I den e kaso aki nos tabata presente den e enkuentro aki i durante e okashon aki nos a probechá tambe di haya un reakshon di e ambos persona, tanto Prinses Laurentien como tambe Prome Minister Mike Eman cu tabata den e sala e momento ey. Nou, het was een grote eer dat hij in zijn drukke schema ook graag met mij wilde spreken over mijn werk op het gebied van maatschappelijke en sociale innovatie. We hebben het gehad over de toeslagenaffaire. We hebben het gehad over hoe je vanuit vertrouwen eigenlijk systemen weer kunt inrichten, zodat de mens om wie het gaat altijd centraal blijft staan. En dat is mooi dat we daarin dezelfde waarden delen. En hopelijk krijgt dit een vervolg. Meneer Eman. We zijn altijd onder indruk van de toewijding van prinses Laurentien aan vooral de meest kwetsbaren in de samenleving. We zien haar dat doen in Nederland, maar we hebben dat ook zien doen op Aruba met verschillende initiatieven. En dat brengt ons natuurlijk samen, omdat wij binnen het Koninkrijk zoeken naar guiding lights voor onze gemeenschappen. En prinses Laurentien is een guiding light. Thank you. Ademas di Den Haag nos tabata presente tambe na Rotterdam, kaminda ku hóbennan Arubiano tambe tabata tin un presentashon i nan a pone ambiente. Kiko ta? Tur luna aki na Hulanda tin un grupo ku ta duna òf ta invitá. un banda òf un grupo musikal di eksterior pa duna un presentashon. I e biaha aki tabata Aruban Rhythm Brass Band ku a wòrdu invitá i e ambiente tabata kompleto. Nos tabata presente pa hasi e kobertura pasobra ta arubianonan studiante aki na Hulanda tabata esnan ku a duna un presentashon asina bunita tambe durante oranan di anochi na Rotterdam. Jean Orman, Juan Orman, ta un di e personanan ku nos a aserká, e tambe ta forma parti di Aruba Rhythm Brass Band aki na Hulanda i nos a kont'é un tiki mas ariba nan presensia i e presentashon ku nan a duna aki na Hulanda. Nos a bin pa mi tata tin un evento di skol mes di conservatorium Code Arts ta tata tin evento di Yellow House ta un evento ku kada studiante por forma nan banda anto toka anto mustra kiko nan tin aden. E sèptèmber aki nan a disidí di involukrá ARB Brass Band komo ku nan ta tin tempu kaba ta puntra pero e sèptèmber aki nos a logra finalisá e kos pa nos pa nos por partisipá. Anto manera Mark mes por a wak el a bai super bon tur hende a biba ku nos tremendo ambiente. E studiantenan aki nan tur ta internationals ke men nan ta bin di diferente parti mundu. Anto nan nunca no a sinti ni tende e ritmo di brass band of asambeo di Aruba. Nan no sa mes di baina di e ritmonan di Aruba ke men awo ki nos a bin pa mustra nan kiko e ritmo ta, anto mustra nan ku Arubiano ta hendenan kaluroso, hendenan ku ta welcoming, anto ku nan por disfruta di nos ambiente tambe ku nos ta presenta pa nan. Mas tanto Arubiano pero nos ta bai purba di involucra mas mas hendenan di international. Ku ta ku nos ta hopi nos ta welcoming pa kualkier hende ku ta ku kier ku kier bin toka ku nos ke men eigenlijk tur hende ta welcome no ta rubiano so e por ta di Kòrsou, Boneiru di unda di unda parti ku bo por ta si bo ta ègt sinti e e ritmo i bo ta sinti e musika rubiano bo ta welcome pa bin join e brass band. Nos tin aktivo dos pa tres aña e aña aki mi brother Denzel a tuma over di e brass band. Nos ultimo presentacion tabata Parando Rubiano y e lider bieu a bay biba bek na Aruba, pero awoki nos ta bek fuerte, ke men nos ta bin bek ku kosnan nobo, kosnan dushi. Cualkier musico ku bin studia mi ta ami ta recomenda como ku mi ta un musico ami ta recomenda cualkier cualkier musico ku kier ku kier mehora nan base ku kier mehora nan mes den musica bin Hulanda y bin studia of na Aruba mes tin muziekschool cerca Carlos de Slip caminda bo por siña musica mes anto ke men mi ta recomenda cualkier hende ku ke ku ke develop nan craft por bin studia musica. Follow your dreams man, mane no tin nada no tin nada imposibel den mundo aki, laga nos bisa asina, nada imposibel. Mi ta sinti ku falta musica na Aruba, e yong e muchanan mi ta sinti ku na skol kaba di chikito nos mester por siña e ritmonan basico di Aruba, kual ta tambú y e ritmonan di tambú, tumba, wals, marcha, calypso, ke men mi mi ta kere di yong kaba pasobra ami mes a kuminsá di yong ke men ami ta haya ta hopi hopi tremendo ku e inisiativa di pone e muziekschool den bario. Patrick esaki ta pues informacionnan cu nos tin pa loke ta awe djabièrnè for di Hulanda treciendo informacion pa e comunidad di Aruba caminda cu Aruba ta e por ta rond mundo. 24 ora dot com y tambe Enfoke ta presente pasobra ta importante pa nos hendenan biba aki na Hulanda pero come tambe na Aruba sa ki tur ta pasando ariba nos isla ora cu ta trata di nos hendenan participando asistiendo reunionnan participando den eventonan Aruba semper mester haya sa ki tur ta pasa cu nos hendenan y ta pesey 24 ora dot com como website di pueblo Tei pa informa bo. Mi ta hunto cu Gleison Mateus, Nelson Pita Andrade pa 24 ora dot com y tambe Enfoke bibo y directo aki for di Madre Patria, Hulanda. Danki Speed p'e pase bek pa Aruba. Éxito durante e fin di siman aki tambe i nan na Den Haag, Hulanda ku hopi mas informashon, hopi mas kobertura, bishitanan, diferente reunionnan tumando lugar na Madre Patria. Mientras tanto, algun dia atras, algun siman atras mas o menos, a tuma lugar e presentashon final di e tesis di Isabel Ruiz. Isabel Ruiz ta un studiante na Universidat di Aruba, spesialmente den e aspektonan mas tékniko i a tene un a defendé su tesis dilanti un komishon spesífikamente papiando riba molinanan di bientu riba lamá, pues no na no na tera pero riba lamá. E ta un tesis ku a hala atenshon, el a El a slag pa su su examen tambe ke tesis aki y nos a invit'é pa nos kombersá kuné riba e aspektonan aki pa asina kompartí tambe ku komunidat di kiko nos ta papia. Aruba konosé molinanan di bientu, ma Vader Piet manera ta konosí, pero ta molinanan establesí riba tera. Awoki hasi un estudio kiko lo ta pa instalá molina di bientu riba lamá. Promé ku tur kos, Isabel, bon dia, bon tardi. Kon bo a yega na e tema aki of kon bo, pakiko bo a skohe molino di biento riba lamá, algo ku nos no tin na Aruba? Bon tardi Patrick, danki pa invita mi awe riba Enfoke. E rason ku mi a kis e topiko aki tabata ta pasobra mi ta hopi inspirá dor di sustainable development, especially den e area di koriente. Anto bra na Aruba nos ta ta un tempu un pioneer den e renewable energy, pero durante añanan nos a mane fall back kompara ku e otro islanan. Anto bra, pero mi ta mi pregunta ta ta pero dikon? Anto bra e rason ku nos ta un isla chikitu nos tin challenges hopi unik uniko ku otro paisnan grandi no tin kual nos tin area di dus nos area di pais ta hopi chikitu esei ta pone ku no por develop mesun lihé ku otro paisnan grandi. Anto bra mi mi ta pone oke ora nos tin Nos ta dependiente hopi riba fossil fuels, dus 85%. Anto mi ta mane, ok, pero dikon nos no ta sigui expand? Anto e brei ora un kombinashon di e limited land space i e energia ta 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 e turbina riba lama. Ya. I i i unda ki banda serka nos konosé e industria aki? Mi sa ku Colombia ke purba develop e riba esaki, bo tin Japan ku tin nan kaba. Bo tin Merka ku tin nan i bo tin Kòrsou ku tin hopi interes i a kuminsá un par aña atras pa kuminsá soña fondo i e resourcesnan data pa por develop'e. Dus eseinan. O bo ta bisa data den e kaso aki kiko ta e diferensia si bo tin por ehèmpel na Aruba un molina na Vaderpiet na San Nicolas i kiko lo hasié diferente si nos pone den de mar? E diferensia ta bo no ta koi. Areas nan na Aruba ku number un nos ta lacking of, pasobra nos ta hopi chikito y den lama e biento ta hopi consistent, even though nos ta un small island ku probably den full e isla lo ta consistent pero mi no ta kere niun hende lo kier den nan kura un molina. Riba lama bo tin e beneficio ku e ora bo por expande mas grandi y tambe ora no gastando nos nos otro resources nan ku ta e land. Kiko ta e desbentahanan? E desventahanan ya bo tin di bai hasi onderzoek unda i kua teknologia bo lo bai usa pasobra bo tin molinanan ku ta pegá na flur i bo tin esunnan ku ta flotando i bo bo lo mester bai wak e ora kiko ta impakto riba e environment, e costs. Tin mi ta imaginá tin desventaha pero e. Mi ta kere e e balance ta e ventaha ku bo ta haya ku ta e energy security pasobra bo pone si tin un geopolitical issue awokinan ku nos no por importa fossil fuel esei ta indica e ora ku nos no lo tin koriente. Ya. I i awo pa loke ta trata gastonan traha un di mi ta magina mi ku bo no ta bai laga e flota bo ke bai bo ke bash'é of pone un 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 anchor. Un anchor grandi. Mi ta imaginá ku esei ta kosta mas ku si bo pone na tera. Esei ta bèrdat. Dus offshore e kòst ta higher ku onshore. Pero mi ta kere e e voordeel di hasi e offshore tòg ta keda ku bo no ta bai kita e land. Pasobra na Aruba ya nos tin hopi protected areas ku ta ongeveer 33% di nos isla ta protected ku bo no por develop. Y e resto mester bay pa housing y as we know no di bay na tin housing so mi ta kere cu pa bo bay usa un area pa bo develop pa renewable energy ta bay ta un hard sell y den pasado nan a purba implementa bijvoorbeeld e proyecto di Urirama pero nan tata tin un area e public a resist contra dje dus. E ora toch bo ta keda, ok, we've tried, awo ban try something else ku ta more inno dus mas innovative. I den bo investigashon, Isabel, ban di unda bo ta bo a check ku bo ta pensa ku esei lo ta ideal pa pa pone molina di bientu riba lamá? Den dus den mi survey mi a puntra e publiko e publiko unda nan lo haya aseptabel pa pone e turbinanan. Hopi di nan a indiká rònt di e area di San Nicolas. Pues einan lo ta un posibi dus tin posibilidat, pero si mester indiká ku einan lo ta floating i rònt di banda di mas o ménos e lighthouse. Tin posibilidat pa tin fixed bottom kual e kòstnan ta un tiki ménos, pero ya ora ta mas serka di e tourism area. I bo ta papiando aki di i dikon? Pasobra pa bou na nòrt ta ménos ta ondieper? Ta mas ondiep, dus e ta bou 60 meter kual bo lo por implementá e teknologia di fixed bottom. I pariba ta hopi mas? Ta hopi mas hundu. Dus esun ta bou 60 meter i esunnan pariba ta mas o menos riba treshen meter di depth. I bo ta bisa mi ku na Hulanda tambe tin. Kiko di diferensia horin? Hulanda su turbinanan esunnan mas diep ku nan tin poni ta rònt di 40 meter. Dus nan ta hopi mas ondiep kompara ku Aruba. Dus ta p'esei nan lo a opta p'esei. Ya. I i si nos tuma Hulanda komo komo ehèmpel, e ta funshonando bon einan? Den mi parecer ke ta funshonando bon i mi sa tambe mi a bai hasi un exchange study na Belgium, nan tambe nan tambe a develop, no den offshore pero onshore, pero e ta un un teknologia ku mi a ripara ku nan ta usando hopi na Europa pa nan yega na pa binti trinta e goalsnan, dus e sustainable development goalsnan ku nan a propone na Paris. I mi ta imaginá ku kinan na Aruba nos bientu ta mas stabil ku e banda. Mi por imaginá ku si, na Aruba, dus mi a wak e data di wind speed, na Aruba nos tin entre 7.5 ku 9 meter per sekonde i e threshold pa e ta un successful i economically beneficial ta 7. Dus nos tin enough wind i nos a wak e pattern ku ta quite consistent throughout the year, dus ku e lo ta un posibel, dus e ta viable option. Mirando ku base un investigashon riba e parti aki, Isabel, ki bo mes ta pensa riba e desaroyonan aki di energia sostenibel? Mi ta kere ta algu hopi importante pasobra nos mester ta become less dependent riba fossil fuels pa different reasons, pero reduce nos carbon footprint pa nos ta mas secure komo un isla. Mi ta kere ku offshore wind ta un posibilidat. E no ta e úniko posibilidat pa develop den e sustainable area, bo tin diferente den awa mes, dus wave energy, bo tin hotelnan ku lo por usa pa dus cooling instead of manera diferente, bo tin diferente teknologia, dus esaki no ta no ta e úniko, mi ta kere ta ideal pa bai eksplora kiko tur te, anto bra just kuminsá wak nos tok pa nos por yega binti, 30 e 50% renewable energy pa reduce nos dependency riba fossil fuel. I bo ta kere ku bientu òf e molinanan aki, turbina di bientu ta mas efisiente ku solo por ehèmpel, solar energy? Kon ta bisa mi no sa kuantu solar panels tin rònt di Aruba pero si mi sa ku pa binti 24 nos pa di e dies molinanan esei ta ta output di djes 3.4% di nos energy consumption i di tur e solar panels nan na tur kas including airport Tur e otro projectnan na PriceSmart Taco Bell nan ta 0.9% total dus nan tin un effect pero mi no ta kere mesun hopi cu un turbina di biento lo tin. Y ora bo papia di turbina bay no bek na bo na bo tesis bo investigacion bo ta piensa di cuanto turbina bo ta bo ta pensa? Bo sa esey ta dificil pa indica pasobra bo tin bo tin di bay kies ki bo ta bay haci si bo ta floating of fixed bottom anto e ora bo ta bay Bo ta bay sondia ok con leu, con grandi, anto dus esey ta dificil pa mi contesta bo aki nan, pero mi ta kere si bo tin un bo ta mas leu cu niun, dus esey ta mi train of thought. Con leu e lo ta for di costa? Esey tambe ta depende pasobra bo tin marine zones cu bo mester adhere na dje, bo tin di bay wak e depths nan, pero esey ta atrobe. Bo mester bai sigui research pa bo haya e best possible outcome. Mi sa ku Colombia bijvoorbeeld mi a lesa un case study unda ku nan a usa GIS tools pa indica unda y dikon pa nan por bin bek na e pueblo y justify dikon nan a kies kua spot. Dus si bo siña di diferente paisnan nan experience nan pa nos por agilisa e transition pa Aruba. Y mi ta imagina ku. Si ta sinku kilometer of tres kilometer leu di di kosta ku bo tin ku kore kabel abou pa Pa e koriente por yega tera. Claro, esei ta di mes. Dus lo mester kore e kabel, pero atrobe tur ta depende unda bo ta pone, kon leu bo ta pone, si ta floating, si ta si ta Fixed bottom. fixed bottom. Bo a papia ku gobièrnu of of utilities of web riba e idea aki of durante bo investigashon? No, pasobra mi a kies more un survey based i open source research, dus mi a admit di hasi e mixed methods ku interviews en such, pero sowieso pa un further study, interviews ta hopi relevante cu e Aruba Conservation Foundation, utilities, bo tin diferente otro NGO's y stakeholders nan cu bo mes involucra. Y un di nan cu ami lo haya worth mentioning ta cu ATA ta striving pa un more sustainable tourism, dus kisas por haci un proyecto asina mas atractivo pa bo atrae e personanan cu ke bin un sustainable eco destination. Ya. I i ora bo a ba inves a ba hasi bo an investigashon i enkuesta públiko, kiko bo kiko e públiko mester ta bisa? Bo sa di e di loke mi por a saka afó, 73% lo ta in favor pa e government dus invest den e technology aki. Nan main concerns ta e costs i e environmental impact di e marine. Pero si tin un support pero mi tin di menciona si cu unfortunately ya dor cu e ta un personal thesis mi no por a reach out na e full e general public. Mi kier a bisa danki tambe na 24 Ora pa a send out mi survey. Den e manera ey mi a purba di reduce e bias pa ami mes share cu hendenan cu mi conoce so. Pero toch mi ta kere pa un further study lo mester tin un encuesta cu bo lo mester involucra mane hendenan cu no tin tecnologia, dus hendenan grandi. Dus bo tin un further up study to do. Mi ta kere esaki ta mane un just un taste of it, kiko nos por expect, mi ta supone. I un ballpark figure, un idea, bo no tin cuanto e koki ta costa, no? No, mi sei mi ta keda dubi bo, pero mi sa cu TNO, den nan onderzoek cu nan a haci, nan a calcula cu un offshore wind project lo sali, dus awokinan mas o menos 0.21 US dollar cent per kilowatt hour bo ta paga pa gewoon na Elmar. Y TNO a estimate cu ta rond di 0.5 cu 0.20 cent US dollar pa kilowatt. Dus den nan onderzoek e lo ta mas o menos mesun cos, pero mi ta kier reporta ya mes cu mi nan no lo tin tur e relevant data pa trek e conclusion corecto. Dus further data mester, further research, anto pa bo por tin un more accurate number. Oh, Isabel, ora biento cay otro, kico ta pasa? Ja, ora cu bo ta toch si, dus si bo cuminsa invest, bo mester invest in batteries nan tambe pa ta bo backup system pa sobra. While biento ta more 24 hours compared cu mane solar panels, toch in eta e por cay, tin su fluctuations, pero esey nan ta cos nan cu bo por premira door di cierto mane sources nan online of, basta? Ja. I den caso aki, dus ora bo ta ora cu tin biento, e bo ta sla op den bateria, y ora biento cay, bo ta usa for di bateria. Si. Pero mi ta esey ta un poco nos ta usando caba na Aruba, dus ora cu ta super heat, ta super calor durante summer, WEB ta usa Tesla batteries pa supply energy si e surpasa nan capacidad. Ja. I con facil of cuanto tempo un proyecto asina ta dura pa ehecuta? Mi ta kere e lo tuma su tempo pa por hasi certain changes nan, mane grid changes nan, pa bo por tin bo regular fossil fuel engineers nan, pa bo por transition nan den more sustainable career. Bo tin e legislative part tambe pa bo change, pa bo por secure bo investors nan, pa bo por assure nan cu esaki ta un investment cu no lo bay cambia si issues nan come across of e mane e panorama politico cambia, cu toch un project cu lo sigui. Dus e lo tuma su tempo, pero mi ta kere e first step to just start with something. No, start with something, no, start with the research. Kies kiko bo ta bay pursue, and to just walk your talk. Pasobra awo kinan mes m'a wak toevallig cu Hulanda a pone fondo nan disponibel pa Corsou y Aruba pa renewable energy. Dus fondo nan a cuminsa bin. E tecnologia nan te, awo ki ta gewoon e momento pa just hasi. Ya. O bo a keda kla ku bo tesis, e ke men ku bo ta kla na universidat o bo ta sigui studia? Mi idea ta pa sigui next year den e masters program di System, nan ta taking un year off, dus mi ta starting next year den e masters program. Y ya, awoki ta mi momento pa mi cuminsa start work, dus mi tin mi ta looking around. Y loke bo ke traha den e area aki? Si, si por si. Pero mi ta hopi open den e parti di sustainability, ta algo cu mi a a gusta y haya un pasion p'e tambe durante mi estudio. Bo ta sinti cu Aruba ta cla pa esey? Mi ta kere, nunca bo por ta fully ready for something. Change ta hard, pero hard things ta duna bo hasta e e satisfaccion ora cu e bay bon y ora bo ta wak e changes nan ta happening. Ta Isabel Ruiz, el a keda cla cu su estudio na e Facultad di System y nan na Universidad di Aruba. E tin pensa otro aña sigui pa su master degree, pero entre tanto tambe lo ke cuminsa traha den e area aki di sostenibilidad. E tin un pasion p'e, el a gust'é y e ta cla p'e. Su su tesis tabata riba turbinanan di biento offshore, pues no na tera sino riba lama. Ta un discusion cu a lanta ultimo tempo despues cu Aruba a demostra cu nan kier sigui den sostenibilidad. Gobierno, un di utilities ta papia hopi di molinanan di biento, panelnan solar, cu ta e dos ta mas cu ta discuti den comunidad. Aruba tin cantidad di biento pa parti y solo tur dia practicamente y nos no ta haci uso di dje. Awor ta ora pa haci uso di dje y de y baha bo dependencia cu bo tin riba combustibel fosil cu ta locual ta e heavy fuel oil si cu nos ta usa na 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 web pa por produci awa y coriente y asina aki bo ta haci algo bo ta haci bo ta haci algo miho pa cu medio ambiente y pa cu naturalesa. Isabel danki pa bo bishita awe y nos ta keda pendiente di di bo den e temponan nos dilanti. A lo mehor nos ta mira bo den kalke posicion di sostenibilidad den e temponan cu ta sigui. Mientras tanto nos ta bai rato e parti comercial. Aki rato nos tin un otro conversacion cu un persona masha special awe. Aruba, mi kier acorda bo cu pronto un biaha mas na Aruba lo tin e seminario, e E-Seminar, si, di negoshi di E-Aruba Business Seminar cu ta bin bek dia kuater di october na Aruba. E ta bay ta den Renaissance Convention Center. E ta esencial pa tur tipo di compania, ni con grandi ke ta, bo por bay cu full bo team y siña di expertonan riba diferente tópiko. E ta un bon oportunidat. Kuminsá reservá, buska bo ticket na entre otro Superfood Aruba pa 75 dòler. Studiante ta paga 33 dòler. Akinan bo bin eksplorá e futuro inteligensia artifisial, digital marketing, social media, e-commerce i business growth ku oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify i NFL di USA i Brazil. Ke men nos ta warda bo i ta bai tin entrepreneurnan eksitoso lokal tambe. Wak pa abo no keda afó di e seminario di i-Aruba e biaha aki kaminda ta amplia bo konosementu den un evento asina importante pa abo mes. Tambe kòrda ku PKF, PKF ta kla pa yuda bo ku tur loke ta bo situashonnan di impuesto, manehá kona di bo finansas, impuesto, diferente kos ku nan ta hasi pa bo, advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements, bo tin doló di kabes ku bo asuntunan di impuesto, shownan akinan ta ekspertonan di hopi dékada ta kla pa atendé ku bo. Dos ochenta 09 90 280 09 90 tuma contacto cu nos y nos ta cla pa atende cu bo. LG Smith Boulevard 64 e ta keda poco pariba di e censo caminda ta RBC riba LG Smith Boulevard eynan e ta situa y bo por pasa libremente na nos oficina. Nos ta warda ariba bo. E komediante venezolano Marco lo ta bek na Aruba despues ku e tabata un sold out den Renaissance Convention Center. E ta, bo mes sa, e lo ta bek ku un show nobo nèt promé ku su tour na Europa. Keda pendiente pa e fecha pa asina bo tambe reserva bo ticket pa. Marco ku ta bin pone bo hari bai gol. Desti, Desti mas ku 50 aña ta un produkto di limpiesa, anto abo tambe por kumpr'é. Na Europa e ta number one. El a yega Aruba i hendenan ta kontento kuné tambe. Bo ta hay'é pa bo hasi bo kushina limpi, limpia stof, hasta di grisa bo motor di outo, pa limpia tas, pa limpia palo, pa limpia e wc, otronan pa limpia baño, diferente tipo di produkto ku tin di aber ku limpiesa. Desti awor ta na Aruba. Si bo tin un negoshi o bo ke sa mas, 584 9988. Pero tambe si bo ke hasi un pedido pa nan deliver pa bo, nan ta hasié. 593 80 60, 592 0873, un kaha ku 12 pida, 12 bòter, pa solamente shen florin i nan ta bin tresé kaminda ku abo ta. Probechá, esei ta desti ku awo ta na Aruba. Roman Vrolijk ta kla pa drecha erko di bo outo. Abo tin problema ku erko di outo? Tin hende òf agensia ta kobra bo 3000, 4000 florin pa drecha bo erko? Awèl, mi ta kere na mitá dje preis ei, Roman ta drecha bo erko pa bo. Kere mi, kere mi i bo ta, e diferensia ta tambe ku bo ta hib'é mainta, atardi bo ta bin buska bo outo ta fria zuiver zuiver. Esei ta e tremendo servisio ku Roman Vrolijk ta duna abo ora ku abo ta hiba bo outo bai drecha su erko. Nos ta warda bo, yama nos awe 741 28 31. Celtronics tin un variashon grandi di selular. Sí, i tabletnan tambe marka Samsung. I tambe nos tin iPhone, asesorio pa selular, outonan rechargeable pa bo muchanan, bo yunan por kore. I tambe nos ta bende frishider, freezer, full automatic, semi automatic, was machine, microwave, air fryer, rechargeable auto pa muchanan, etc. I tambe laptop. Esei ta Celtronics. Tronix. Nos tin servicionan tambe tecnico pa cambia screen, cambia bateria, drecha celular cu cualkier problema. Bin cerca nos, nos ta keda pabao di Wari Polis na Sabaneta riba caminda grandi, nos ta keda den Caya Grandi memey di caya caminda tota Wimco y nos ta keda tambe na Shaba. Pasa bishita nos, nos ta warda ariba bo na Celtronix. Cora riba Oxi Plus, un biaha mas mi ta bisa bo, bebe Oxi Plus, Oxi Plus ta rek bo bida, ta controla bo colesterol, bo suku etc. Tur esei biba bon, bebe Oxi Plus. I na botika Dakota bo ta haye. Um, bo ke kuminsá un negoshi, bo ke amplia bo negoshi, ekspandé bo negoshi, no ta problema. Credits t'ei pa bo. Na ofisina di dilanti Colegio Urbano. Nos ta warda bo, nos ta da bo training, workshop, coaching gratis pa empresario etc. I nos ta fia bo 200.000 eldo tambe, 200.000 florin nos ta fia bo. 582 22 50 Nos t'ei pa yuda bo. Bai riba Facebook page di Credits Aruba of pasa libremente na nan oficina manera bo a bisa bo dilanti Colegio Arubano. I Betan Bali den September Nan tin rice table. Sí, nan ta habrí. Nan ta habrí di diesdos or pa nuebe or i mei. Yama nan, bisa nan prepará bo rice table pasobra bo ta na kaminda. Nan ta keda patras di Royal Plaza. Einan mes, Havenstraat 36, 280 04 40 i 30 dòler bo ta paga. Anto bo ta haya full e rice table poni ariba bo mesa pa bo saboriá. Bai kompleto ku bo bròdernan, bai kome aya na Betan Bali. Tambe, Aruba, mi kier a bisa bo ku Dòkter Peter van der Linden ta kla pa atendé bo pa asina bo hasi e kambionan ku tantu bo a soña kuné na bo kurpa. Por ehèmpel, bo pechonan ta kai, bo ke oumentá bo pecho, nan ta hasié pa bo. Bo ke hasi tummy tuck, liposuction, hende hòmber tambe por hasié, tur esei ta posibel. Tambe si bo tin buraku di piercing na orea ke keda mahos, nos ta ser'é pa bo hasié nèchi. Tambe dòbel kachete nos ta drecha. Nanishi, bo ke dreché, hasié spits, tambe nos por hasié pa bo. Tur esei ta ku Dòkter Patrick van der Linden, 699, 0499. Hasi bo reservashon awe, bo sita, bo konsulta, pa asina e atendé ku bo. Kooiman, kòrda bon, e tul festa on, kon por laga e tul festa on te ku 5 di òktober. Tur loke ta e toolsnan ku bo mester pa kòrta, pa bora, yen di kos nan tin na bon preis. Toolfest, deskuentonan spesial, probechá di e temporada aki na Kooyman ku ta habri shete di mainta te ku shete di anochi djadumingo nuebe pa dos. Terras Bar and Café ta warda riba bo. Nan ta keda na Sabaneta pa bou di Ritz. Bin kome bo platter, bo appetizernan, dal bo drinks i hasta tin happy hour di shete pa nuebe. Djaweps tin karaoke night i hopi ambiente mas ta loke tin pa bo aya na Terras Bar and Café ku ta warda ariba bo aya na Sabaneta. Aruparken tin dies aña di selebrashon. E pueblo ta contento cu Aruparking su servicio cu awor bo por paga pa tres ora of dos ora cuanto cu bo ke y bo por para unda cu bo ke cu ta parkeervak di Aruparking. Si, cu ta parkeervak di Aruparking. P'esey bo ta dicen bo number di auto, esey bo tin cu hinca y bo por haci tur bo keaceresnan den playa, moviendo di un parkeervak pa otro sin cu Aeroparque ta sanciona bo. Pasobra bo a pag'é caba, bo number di auto ta conta. P'esey, djis bay haci uso di Aeroparque den su celebracion cu ta ampliando nan servicio p'e comunidad di Aruba por disfruta di tur loke Aeroparque ta ofrece. Primito Pest Control ta e raton matador. Flit paden, flit pafó, caba cu tur insecto indeseá. Bo ta bin serka nos pariba di Nagico of Subway na Dakota i nos tin pa bo tur loke ta e loke bo mester pa kaba ku e insektonan. Bin kombersá ku nos. Bisa nan ku tene mi tin problema ku karpata, mi tin problema ku furminga, mi tin problema ku kakalaka, raton, djaka. Awèl, nos ta handle e pa bo. Nos ta bisa bo esaki ta esun ku bo tin ku usa i bo mes ta us'é. Bin na nos kiosko na Dakota. Pero nos mes por bin hasié pa bo tambe den e servisionan ku nos tin. Primito Pest Control. E raton matadó. Abo ta kla pa fan un biaha mas? Kon por laga anto dia kuater di òktober, sí, kuater di òktober, bachata, pero no bachata so e bia aki, bachata i salsa ku Tita aya na fan. Bin konosé Tita ku e bachata i e salsa ku Mike Super Disco lo pone den fan dia Kuater di òktober, for di sinkor te ku nuebor, nos ta warda bo. Sinkor pa nuebor, ambiente total di bachata i salsa. Abo ta gusta salsa? Bo ta gusta bachata? Yega na Fan, dal bo drinks, kome bon i disfrutá di ambiente ku Fan ta pone pa e komunidat di Aruba. Nos ta warda bo aya na Fan, sí, na Fan, dia. Kuater di òktober ariba un djasabra, wak pa botei, sinku djatardi ku Mike's Disco ku bachata i salsa pa bo bin konosé Tita aya na Fan. Pelíkula bo ke bira pelíkula ayora bo tin ku bai na Gloria na The Movies pelíkulanan na Gloria di The Movies pelíkulanan nobo ku ta yega konstantemente bo por sinta trankil tin dos diferente sala tin un sala VIP kaminda bo por sinta kome asta tur koi den I bo tin un otro sala tambe ku bo por bai ku bo koi kome tambe, pero tin sala VIP kaminda nos ta sirbi bo ei den ora bo ta bai mira bo pelikula. Esei ta na Gloria ku ta warda ariba abo i bo pasa ratonan hopi dushi tambe na Gloria. Den otro informe nos tin ku informá bo i nos ta papiando un par di dia kaba, simannan kaba riba e tema aki ku ta e tema di adiktonan ambulante den sentro di siudat. No solamente den sentro di siudat, na varios parti, pero akinan den sentro di siudat, den kaya Betico Cruz, besindario, Wilhelminastraat, tur e kayanan aki den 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 sentro di Oranjestad aki nos ta nota un Crecemento den cantidad di adictonan ambulante, lamentablemente, y lo mas lamentabel tambe ta nos ta mira cu e edad ta bahando. Nos ta mirando hobennan, ya hasta mucha, cu lo bo verwagt cu nan ta den bank di school ainda y a caba nan ta drop outs, nan ta cay den vicio y nan ta bin end up riba caya, biba riba caya, busa cos pa horta, vandalismo, pidi placa pa asina nan por cumpra Of yega na droga pa nan por consumi y awendia tambe loke ta hala atencion ta e consumo di droga publicamente. No tin cu sconde, bo ta pasa trai, con ta bisa, Chipi Chipi tras, Hotel Central, Music Box, bo ta haña hóbennan sintá asina ki sin mas ta o sea huma marihuana òf kokaina òf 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 beis, en fin, un mahos bista pa komunidat, pa otro hóbennan, esei no ta un inspirashon ku nos ke i tampoko ni e último bista pa nos turistanan ku ta bin Aruba. Nos a invitá awe Mario Ruiz. Mario Ruiz ta un a studia verslavingszorg, e ta atendé ku adiktonan no djawo di hopi aña kaba. Di aña 2006 el a disidí pa sigui e estudio aki, ta traha hopi aña den hòtèl, pero a preferá e ora pa bai den e ramo aki di adikshon pa pa yuda esnan ku a kai den adikshon sali afó. E tin un plan, e tin algun siman kaba, algun tempu kaba ta kana ku un plan i nos a invit'é awe pa nos papia kuné i pa kompartí esaki ku e komunidat di Aruba. Mario, kon abo lo tackle e problema ku tin awoki? Pasobra mi no sa si ta asina moeilijk e ta, asina difísil, pero gobièrnunan ta bin, gobièrnunan ta bai. Pero un kos ta keda semper, e problema di adiktonan ambulante, pa un of otro motibu nos no ta atendiendo di tal forma ku nos ta mirando ke ta birando menos. Al kontrario nos ta mira un kresementu. Kiko bo ta konsehá? Patrick, bon dia, danki pa bo pase. Mi por kombersa un tiki riba e parti di adikshon. Wak, e ta un problema hopi serio. Ta añanan hopi, hopi hopi aña, hopi dékada, no? Bo sa mane bo ta bisa ku e mucha, mas mucha ta kai den adikshon, e ta depende di diferente faktornan, no? E muestra droga no ta un kuestion ku uno ku bo tin ku traha hopi duro pa bo haye, e ta bin serka bo, ya, den tur forma, no? Ku esta nos por bisa ku tin. Via di Uber mes bo bai e manera nan bisa Uber Eat o Uber Drugs bo ta yega bo ta yama bo ta haya tur kos asina fácil e ta i unda ku tin e partinan ku nan ta bende tambe ta fácil pero esei no ta e e parti mas prioridat prioridat ta kon pa saka nan i unda pa aloká nan den un manera ku nan por wak pa nan por rekuperá i desaroyá lokual ku ta yama e nos stichting mi tin mi ta pensando riba un Par di ku esunnan mi ta koy wak nan tin stages no tin tin ku tin dos aña ta den adikto tin ku tres aña sinku aña tin ku tin trinta aña tin ku kos i tin ku ta gewoon saturá pa e droga ku nan no por yega na un sentro pa haya lès anto m'a pensa riba esaki ku unda ku e parti miho. Pa hiba nan den un un kunuku, por ta e palabra sona duru, den un kunuku unda ku nan por traha riba un plantashon òf un kria òf den e parti den sentido aki ku nan por djis ta einan pa un ratu. Pakiko? Pa detox, pa hasi tur e kos. Pero si riba un forma di wèrkterapie. Esei ta esensial. Ora ku nan kaba den esei, solamente pa personanan mas saturá, no? Ora ku nan kaba den e parti ei, nan por bai e ora den un sentro ku nan por rehabilitá den parti lès i kombiná ku wèrkterapie. Outomátikamente ku awor ku nan ku bo ta haya diferente e stagesnan di e personanan ku ta usando droga riba kaya. Loke ku ta hasi mester buska moda pa trese nan den un plantashon, manera di bisa den un kunuku. Unda ku nos por pone trailer einanan ku nan por sinta prepará nan mes, mira e parti otro ku nan ta kustumbrá kuné riba kaya o ku hende pa nan por haya nan tiki pas mental antes pa trata ku nan riba un forma di un wèrkterapie. Klaro nos tin programa ku nos ta Stel tambe esaki for na nan, ku ta e Minnesota model of ku nan yama e 12 steps nan, unda ku nan ta bai na reunion den mainta, merdia, depende kon nan a traha, kiko nan ta hasi riba e parti aki. Outomaticamente si nos tin por lo menos papiando ku dies, diesinku hende, nos ta tur ta bai den e por traha, no? Tin ku ta traha menos, traha mas, ante einan nos ta enfoká. Ku esunnan ku ta keda ta haya lès i esunnan ku ta traha outomátikamente ta bai traha i asina ke nan esun ku a traha manera ayera òf anteayera ta bai sosegá anto esunnan ku no a bai traha ta bai traha. Ke men nos ta bai rotate nan den un forma gradualmente pa tur. ta bay riba delastro un un parti den nan desaroyo. Nos ta usa e parti holistico, no? Claro, e mental, fisico y tambe spiritual cu nos ta enfoca riba nan, pero riba un parti hopi hopi mas dedica, ke men no ta un dia so, dos dia, un shete bes pa siman den tur forma pa tin hende. Mi tin un team special den e parti aki y un team cu sigur cu ta dedica y ta willing pa bay den cunucu. Pasobra hopi biaha den organisacionnan cu nos tin na Aruba, hopi di nan no ke bay den cunucu pasobra kòrda bo e ta un parti sofocante, calor, nos ta consciente esey y tambe nos sa cu esaki no ta agradabel pa hende nan traha, pero si nos a pone esey esaki y esey ami ta kere cu ta un cunsa na un par di solucion pa hiba nan, aloca nan. Anto pa traha ku nan e riba nan. Klaro e no trabou fasioso, pasobra kòrda bon hendenan aki no ta hendenan fásil. Pa bo saka nan riba kai so ta un trabou i bo mester un hende ku sa kon pa tackle nan, kon pa papia ku nan, no pa eksigí nan, no pa zundra nan, pero bo tin ku papia ku nan pasobra kòrda bon hendenan aki zo en zo no ta hendenan ku no tin skol òf ku no tin edukashon. Nan tin edukashon, nan a pèrdè dor ku nan ta mal usa e droga, pero. E parti aki bo mester hende ku sa kon pa tackle nan, pa hiba nan i pa nan por keda unda ku nan mester keda einan pa nan por restorá nan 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 sistema no. Pasobra e tin ku kambia ful. So e hende aki a wòrdu no mal usá no, nan override nan sistema normal usando droga ke men ku nan ta ful. I hopi biaha nos ta bisa Conchale, nan por cambia nan bida, pero e no ta facil, e no ta, e no ta, e koki no ta facil. Ora bo ta cu hende bo trahando, e no ta facil. Awo, señor Ruiz, parti esencial di, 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 di sali for di adiccion ta cu bo mester kier, bo mes mester bisa, bo sa, mi a yega un nivel cu mi no por mas, mi ke sali. Pero mi ta sinti ku hopi di hobennan òf hopi di adiktonan ki no kier. Den pasado gobièrnu tabata pone nan bou kuratela i obligá nan hinka nan den un sentro. Bo no ta kere nos ku bai bèk einan? Bo sa, si i no. So mi a traha den e kuratela tambe. Mi a bai einan na 2014, diesinku si na Colorado. Wak, e e e si i no, bo nan ta un rato nan ta hopi será e denan, oke nan ta será nan no por move, e no ta un prizon i tambe ku mi ami ami mas bien mi ta kere ku kombersá ku nan sinta un ku un einan splika nan mustra nan. Ami ta kere ku nan ta bai pasobra kon ku para no ta kuestion ku nan no kier dor ku nan ta nan ta nan ta den e adikto nan kurpa mes ta pidi e droga nan no ke hasi e paso e e asina asina e ta nan kurpa mes ta pidié ke men no ta kuestion ku nan sa ku nan ta kome den bari sushi nan sa ku nan ta pidi plaka nan sa ku nan ta hòsel nan sa nan no ta kèns nan sa nan sa bon bon pero kiko ta pasa e e nan Kurpa ta asina afektá ku droga. Bo kòrda bon, e droga ta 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 algu ku hende ta traha òf mal traha ku nan ta wak ni ku bo peso, ni ku bo edat, ni ku bo la hisa ni sa benta ta haltu bo tin ku bira, anto that's it. Anto eseinan mi ta kere ku bo kòmbersá ku nan, bo sinta ku dos, ku tres, sinta kòmbersá ku nan bisa wak kiko nan kier, kon nan kier, no ta ku nan kier pero Bo ta trata nan un for, ami ta kere ku sigur ku nan ta bai nan ke kambia nan bida, ku nan wak. E kambia bida no ta no ta su so, pasobra bo tin ku bai mas leu den nazorg tambe no. Awor si bo por bai den kuratela e proseso ta tarda hopi ya, pa bo bai e ta bira fastioso ora ku nan sali te ora nan sali pio. Mi ta kere pa bo bo por kombiná nan dos ku ku otro wak wak ta traha mas mihó pero mi e ta e ta fastioso bo sa trata ku hende ta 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 difísil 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 difísil. Pero pero di bo eksperiencia tempu ku bo ta pone bo kuratela e no a funshoná? Si el a funshoná el a funshoná pero tambe dependiendo kuantu tempu bo ta keda den un luna dos luna òf dispa di dòkter pero e ora mester hopi wak hopi kombersashon hopi sinta ku nan tur dia wak kiko nan ta kon nan ekspektiva ta vigilá nan kiko nan ta nan talento motivá nan e ta un proseso. Hopi, hopi, hopi dediká ku bo mester pa pa ku nan. Sigur, sigur. I di bo eksperiencia, Mario, e di dies hende ku drenta un un sentro asina pa rehabilitá, kuantu di nan ta sali eksitoso? Bueno, den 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 eksperensia ku nan ta bisa, mi ta bai splika un rato, pasobra esaki ta hopi importante, nan ta bisa ku Hulanda, Merka, su estudio 30% so ta komt goed uit. Ok, e por ta asina, pero nos wak ku na Merka, awor na Merka hende nan mes ta traha nan droga, nan mes ta hasi nan kos, i tambe mi no sa kon seguro ta, kon karo e ta, mi no sa kon nan zorg ta, kon karo e ta, pero na Aruba e por bai mas. Den ki sentido? Pa motibu ku ora ku e hendenan aki rehabilitá, kòrda bo ta haya tur e benefisio, nan rehabilitá, kon a para no tin nan zorg? Unda nan zorg ta? Nan zorg ta esensial pa ora ku e hendenan aki bini pa bo vang nan op, ya nan a pasa e stage di sikiatra, sikólogo, maatschappelijk werkster, tur e kos aki, anto bo ta bai yega na un forma pa bo sigui trata ku nan den mesun programa ku nan ta, e 12 step ta algo ideal, anto ora bo ta kuminsá traha nan CV, buska trabou pa nan, motivá nan, manera ku ami a hasi na 2017. 2017 ku mi ta ta den Centro Colorado, mi ta ta traha CV pa nan, mi ta ta yama uitzendbureau pa nan i mi tabata haya trabou pa nan. I te ku dos aña pasá ainda nan ta ta yama mi pa mi ku mi tin hende pa nan. Anto esei nan mester sigui, e nazorg mester sigui konstantemente i konsekuentemente. Pakiko esei ta esensial? Pasobra ora ku nan bai traha tambe bo mester ta vigilá nan. Klaro bo no ta bai kontrolá nan, pero bo ta vigilá nan vooral esunnan ku tin problema ku plaka ku nan ta haya prome salario nan ta nan ta bai. Pero esaki ta un un pakete amplio pasobra fuera di nan ku nan ta rehabilitá bo mester trata ku nan famia tambe. Trata ku nan un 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 terapia di famia. Splika nan ku ora ku e hendenan aki bini ku nan bin ku nan bai kas kon pa trata ku nan, kon pa guia nan, kiko pa hasi. Hopi biaha nos tendensia ku ora ku nan bin ku nan ta kla nan ta nos tira nan kara. Konchale, awor ku nan ku bo ta kere bo ta bon masha kos bo ta, bo ta kore tempu bo ta droga òf kon bo ta hasi. Anto esei tur e kosnan aki ta mester eduká e famianan tambe pa e por sigui bai manera ku e mester bai. E paso aki trobe mi ta bisa no ta algo fásil pero mester hende ku di bèrdat di kurason ku ta traha duru riba esaki pasobra un trabou duru i esei un trabou di tur dia ke hendenan aki no ta manera ku bo ta traha den ofisina bo tin papel bo ta djabièrnè bo a prueba no djaluna mi ta sigui bèk òf djamars no esaki nan tur dia djasabra djadumingu pasobra kada hende tin nan pensamentu riba un un dia i nan progreso i ami ta kere ku e nos por luk ku hasiel mas porsentahe ku mas ta keda aktivo òf mas ta keda clean na Aruba ku den e parti ku nan studio ku ta bisa 30% so. Ya, i awo unda na Aruba? Pasobra tin diferente sentro, tin diferente kaminda. Kiko ta plan di Mario? Bo ta bisa bo sa bo ke bo ke hinka nan den un kunuku, tin un área ku bo tin na bista, tin un kunuku eksistente òf kunukunan ku ya kaba hende ku ta plantando anto merge e e parti aki na e e e trabou riba di e kunuku etcetera. Esei mes ta un dilema ku mi tin di bèrdat. Nos tin tres trailer, praktikamente dos, nos ta hayando unu. Nos ta ta aloke na San Nicolas, pero aktualmente nos mester di un lugá, nos tin ku sali kete trailer ei pa novèmber, ok. Nos no a funshoná den su totalidat, e trailernan ta pone, nos no a funshoná ainda. Nos stichting no a bai traha ku e adiktonan ainda. Nos ta bayendo traha ku nan, nos ta pidi awokinan ku persona ku tin un kunuku, persona ku kier traha huntu ku nos, ku nos por pone trailernan un lugá klaro ku tin awa, ku tin koriente, pa hennan nos por saka e persona aki for riba kaya, vooral esunnan ku den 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 kaya grandi kinan manera ku Patrick a bisa, pa hiba nan. Anto feyenan nos ta bai riba un werkterapie. Werkterapie ta esun mas esensial a wokinan pa nan por bin bei. Despues nan ta bai haya werkterapie ku les. Pero pa wokinan i nos ta pidi si nos por yuda nos pa un tereno ku nos por pone nan. Djis esei esun nos mester, djis un tereno pa aloká nan. I kiko ta benefisioso di di si tin un hende ku tin kunuku di bisa koncha mi tin un kunuku, mi tin awa, mi tin koriente, bo por pone e hende ta traha den nan por nada, nan ta haya nan lès i nan ta restorá i nan ta desaroyá. completamente. Anto ora lo ta algo ideal cu nos ta haya un ayudo di dos banda, nos ta win-win situation, manera mi ta bisa. E hendenan cu ta bay restaura y esun cu presta nos of ta laga nos keda den cunucu, ta wordo manteni y ta wordo traha den tur cos. So, con compara, mi ta papia di double troubles, tur e forma, no? Cada un por chapi, cada un por coy un fruta, cada un por piki webo, nan tur por traha un tiki trabou, kiermen no no mata hende. Claro, nos ta evalua si en berdad nan ta apto pa si si of no. Claro, pa evaluacion ta bay. So, den nos organisacion, mi ta agradeci Dios, nos tin un dokter ey den, cu ta wak de laatste cos, y fuera di nos tin dokter cu ta evalua cada cliente cu bin prome, kiermen nos ta zomaar yega dis parachute un cliente den. E trailer tambe, nos ta verf, drecha bunita, pa bira netjes, pa hende por biba den. No ta djis un gewoon saca nan for den caya y nan den un otro caminda. No, no, no. E mester netjes, so, corpo con compara ta humano nan ta, no? Y nan mester den cos. Nan bay fout un rato, pero fout, nos tur por bay fout, nos tin cu busca moda pa guia nan. Nos ta por nan, pero nos por guia nan, cu nan por haci cambio. Di con mi sabi cu Patrick, pasobra mi ta di 2008. 2008, digo Gino, Frans, Elezira habri. Mi ta trahando voluntario, mi traha na Sama tambe voluntario, di 90, by the way. Cu Celer, conoce mi bon. Anto, un guy cu ta te dena, no? Bunita, bo sabi, bo tende, no? No bay mi gaba mes, bo wak con cos traha. Ma bisa nan, ma bisa un guy principal, un guy cu su hena antigo moda, mi di brother, bo skiko, no? Mi ta bisabo, bay Hulanda, wak bo studia algo, leva mais saque, la bay. Sabe que Gaia bay, no? 2016, mi topa el bin se caminho. El a bisa mi wak madre. Dia cu el a me corda mi, ba bisa mi, ba conseha mi, bay Hulanda, ma bay, ma casa, sabe cu tin mi yiu, sabe cu tin mi señora. Algo bunita, no? Algo bunita, algo cu ta traha. Y esaki ta un chikito cu nos a haci, tin mas cos cu nos ta manehando na Oklahoma, nos ta manehando via di Teen Challenge, a manehando tin na Canada, e, un juffrouw met un video, tur cos. Pero en todo caso, nos kier traha cu hende aki actualmente ook nan. Mi sa cu e problema, mi sa cu e profesioso y tambe mi no por descarta di parti di prevencion cu mester ta mas agresivo fuera pa na scol. Pasobra di berdad, hopi mucha ta usando droga, hopi, pero hopi mes. Y e parti aki ta bira fastioso. So, mientras tanto nan ta usando, nan ta kedando na cas, te ora cu nan haya pidi Dios pa no bay step out di cas, ora no bay step out di cas, bay riba caya, un desaster. Bo mes ta conta bay na desaster, bo ta haya pa tiger aya fonan, cu ta abusa, mal usa, tur, hende homber, hende muhe, lamentablemente. Y esey ta loke cu nos no kier e parti aki. Bo a papia cu cunukeronan caba, bo planta idea aki pa mira si tin apetit? No, mi no a planta, pesey mes mi ta agradeci cu bo a invita mi pa mi por pidi, su hende cu por wak, scucha, sinta willing pa yuda. Esey ta loke nos tin, nos no bay tin na facil, nos ta manda tereno pa pidi pa gobierno, pero e no bay ta asina facil pa nos haya. Si nos haya un cu ta desaroya caba, cu nos por yega, pone trailer, e hendenan ta keda drumi y nan automaticamente pa hende pa cuida e tereno, pa mantene e tereno, pa traha den e tereno, pa e parti cu ami ta kere, cu den tur centro nan mester tin un werkterapie, mester tin parti cu nan por desaroya den esey les, depende stage trobe, y cu werkterapie cu ta mester bay, ami ta kere den hopi les, sigur, y mi ta kere tambe den hopi terapia. Claro, bon, no pa abusa nan, ni mal usa nan tampoco. Esey ta sigur cu mi no ta bay laga esey sucede, pero si, cu nan tin cu bay soda, prepara y desaroya nan mes. Esey ta normal, no? So, ken no kier gana placa sin traha? Bon, esey, tur. Pero esaki no, nan ta earn algo, un cuminda of algo, un les, pero nan tin cu haci algo di y ta bon pa nan mes mentalmente. Wow, ta tremendo. Ami ta kere firme den esey. Awo e mi sa tambe ku tin otro alternativanan, por ehèmpel Colombia, bai bai Colombia. E story nan e ta funshoná? Si, e ta funshoná pasobra wak nos ta papia si bo haña bai un stage mas haltu ku ègt bo ta haña personanan ku wou komunidat. Por ta e son tiki bruto of por ta e son tiki fastioso pero no ta esei ku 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 ta mi intencion pero djis mi bisa eli ku comunidad no ke mira nan of nan tin hopi problema ku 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 husticia de kon aki bo ta bisa ok bon sa saka nan un rato pafo esei ta funciona pasobra ora bo ora bo saka nan nos wak nos como hende ora bo saka un hende for su environment Hopi biaha e ta bira e ta bunita no. I bi bek riba esun di kunuku tambe sigur. Ora bo saka un hende fei den playa bo hiba den kunuku unda ku manesé òf e mainta asina bunita páharo ta kanta bo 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 environment ta bira ku otro. Ora na Colombia mesun kos bo ta mand'é afó bo ta bai. Por sierto anos ami tambe ta representá un clínica o salud mental cu yama Brújula na Medellín, Colombia. 2023 mi a bay conversa cu nan aya nan personalmente, nan a invita mi pa bin wak e lugar. Y por cierto nos a manda un voorstel pa gobierno e tempo aya, ok, pero gobierno ta trahando riba un otro, tabata cu otro organisacion. Te ku aña pasá ke la bai malo ta tiki problema, nos a bolbe manda un otro voorstel pa gobièrnu, siendo ku nos ta tiki mas barata i nos klínika aya abou ta ta tremendo. Ante ora gobièrnu tambe a kai, ante ora nos ta keda teinan. Pero si e lugá ku unda ku a propone nan na klínika ku a saka nan ku ta hopi bon ku e hefe grandi nan einan. Bo a bisa nan oke pa dos rason ku nos haya klientenan di Aruba ku ami ta bai traha nan. Ami ta traha nan pakiko mi ta bai traha nan? Pasobra mi ke wak nan desaroyo. Mi ta gusta pa ku ora nan ta einan pa nan no di sinta sin hasi nada. Ok, pa nan por sinta, pa nan por traha riba un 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 forma, riba nan talento, riba si ta un tuinterapie of si por haña un lugar ku unda ku nan por sali un rato bai traha den otro finca, den otro kos ku mi sa ku ta fastioso, ku ta por ta e ta zona tiki rar, pero tur esei mi ta pensa pa hasi p'esei. No esei so, pero tambe ku e ora mi stichting ta keda Aruba ku ta bai traha ku e famianan, traha ku nan. Motivá nan, prepará nan, anto mientras tanto ku e klientenan ta ai abou nan, ku nan ta prepará kon ku nan ta, si ta dòbel tròbel, kon ku ta, nan ta manda bin na mi nazorg, na mi stichting na Aruba. Anto na Aruba nan ta sigui desaroyá den tur e formanan ku nan mester. I den e formanan ku nan mester ku nan zòrg, nos ta keda traha ku nan pa bai wak kon nan por haña un trabou, esun ku por traha. Automaticamente y esun cu no tin nada cu no por traha cu ta dakloos mi ta manda nan riba un otro stichting cu ta stichting Betel cu tin camber disponibel cu tambe cu ami tin combersa cu señora Irena cu tambe por yuda den e parti aki pasobra disi camber nos mester ya hendenan aki ta cla caba nan ta desaroyando anto eynan nos a sigui nazorgnan completo y si mester esta sema bay si mester psicologo of algo cu urgente ya caba Colombia tin e historia caba nan ta djis manda historia pa mi of ship un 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 psicologonan pa pa combersa of whatever mi ta bisa algo asina no pero asina nos ta di drai riba un cadena pa tur cos keda mesco y si un dje clientenan cay nos ta manda Colombia bek. Nos ta na zorgnan na e e na e stichting ku ami tin na Aruba ku tin profesionalnan na sigur, anto ora nos a sigui trata ku nan. E ta mustra, bo ta bisa ku e ta fásil, no e no ta fásil, pero e tin su kos por ta pa splika, e ta sali otro, pero ora bo traha ku nan, bo sa ku bo ta yega den un kaminda. Pasobra e main point Pa e hendenan aki desaroyá, esei ta e main point. Laga e droga ta unu sigur, pero pa nan por desaroyá den tur trabou. Pasobra esei ta hopi ta bira e problema ku ora ku nan no ta desaroyá ku un hende ta wòrdu ku nan, nan tin trabou, nan ta boli bai kai den mesun kaminda, nan ta boli sali den mesun wèg. Anto ora nan ta nan ta nan ta keda einan ta keda rònt pa nan ta mas fásil, no? Mas fásil di haya lokual ku nan mester haya ku ta e droga. Anto einan tro bole kai p'su. Mesa, mane ku ku e Jesus pas bisa, no? Ah, un ta di mas, mil no ta sufisiente. I i i di bo eksperiencia Mario, ke ben bo ta bo ta bo ta studia i bo traha den e area aki di adikshon i pa pa pasa hendenan aki dor di e proseso pa sali, abo tin un idea of un estimashon kuantu adikto ambulante nos tin kinan? No, bo sa di bèrdat mi no sa pasobra den den añanan den añanan mi ta papiando 2012, 2014 ku dia ku Herbert Diaz di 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 universidad a manda un algo el a bisa ku un sneeuwbal ke ora sneeuwbal bo ta papiando ku e ta forma e ultimo research ku nan a hasi ta 2022 ka sali ya ta bisa asina ku nunka nan traha nada riba e e e dekada no traha nada riba verslavingszorg no e e e e estimate ta e ta koso tin hende ku ta tiki riba kaya pero tambe tin hopi hende na kas ku ta wòrdu protegí ainda, ku nan no sali riba kaya, Dios no laga nan sali riba kaya, ku pa medio di bèrgwensa, famia o sa ke, anto ora bo mi no sa, pero e ta hopi, e ta hopi, i mane bo ta bisa na kuminsamentu no, bo ta wak kada kara bo ta bai, kada kara bo ta wak, i ora si bo ta sali riba kaya bo wak, bo ta wak diferente hende ta bin kumpra, nou nan ta kumpra, diferente ta negoshá. E ta e ta dificil pa pa bisa pero e ta e ta bastante. Usadó si tin mi sa tin hopi pero mi no por sa e e e e cifra fe cabes sigur cu no. Pero ta Pasobra pa bin cu un plan manera bo ta papia aki mester tin espacio pa acomoda basta hende. Si, awor p'esei mes m'a bin den forma aki cu bo bini y fuera di esei tambe no m'a bin manera si ta Colombia e bai cadena bai nazorg si e nazorg Si hende ku no tin kas, e ta bai den otro stichting. E otro stichting ta bai bai kuid'é el den sentido aki. I den esaki e mester keda drai manda un kadena. E ta bai difísil pasobra no ta bin sufisiente lugá. No ta bin sufisiente. Pero si, kiko ta pasa ku no sta pensando tambe riba e parti pa duna. P'esei mes ta hopi hende mester esun di prevenshon mester bira mas agresivo, fortal na skol i tambe. E parti ambulante ku duna lèsnan n'e famianan, duna lèsnan, duna charlanan na skol, duna charlanan na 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 iglesia, duna charlanan. Bo sa bira un tiki mas agresivo pa penetrá òf pa laga e e parti adikshon penetrá den hóbennan, den mayornan, den tur kos. E ta mester ora ku bo ta ku nan ta bo tin un fiesta bai ey nan ta saturá tur hende ku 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 e commercialnan. Awel asina e mester bira na Aruba pa nan bira wow no mi hons lag'é pero e ta keda un kos hopi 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 fasioso. I kon i kon lihé bo por aktivá e henter e proyekto aki? Si nos a. Asumí un hende yama bo awe i bisa bo, Eke, mi tin e tereno aki, mi tin e kunuku aki, dal bai. Sí, nos ta bai, nos tin nos tin tur nos tur programa. Nos tin programanan, nos tin e ideanan djis traha pa bai. Claro, automaticamente cu yega ta pone, bo yega pa pone trailer. Bo yega pone trailernan, oke, nos ta bai wak con nos ta haci, nos verf e drechi, haci netjes, pa ora nan yega. Nos a yega, nos ta cana riba caya bai busca hendenan. Pasobra bo mester para e tiger pa bai riba e caya, no. Nan ta gewoon mucha netjes nan pa bai. E guynan ki ta. Nan ta fácil for nan, no? Promé nan ta kere bo ta spion, promé nan ta kos, i for si bo haya nan, bo no ta haya nan mainta so, bo tin ku mèrdia, bo tin ku bai atardi, no anochi, kos, pero si papia ku nan, i bo tin hende ku ervaringsdeskundige bo ta usa nan, bo ta usa e gainan ku a bai riba kaya, ku a sali, anto esei nan tin hendenan ku bo ta usa nan, i bo ta i mi tin hopi voluntario, anto esei mi ta gradisí ku hopi voluntario, tantu pa duna e twelve steps nan, tantu pa bai riba kaya. I tantu pa traha, hopi voluntario pa traha. Klaro, outomátikamente e tin su rekisitonan pa wak ku nos tin e trailer, kon nos ta e kuminda, ken por aportá e kuminda, kon mi no sa gobièrnu kon nos por hasi. Esei ta un otro plan ku nos tin, pero esei ta e next step. Mesora ku nos haye nos ta traha riba e parti aki. Anto esei ta e bunito. So en mas ku bo tin dos, tres hende, si bo tin un akohida ku nan wak foral ku ora ku nan bai den kunuku nan mira e environment otro un boka di nan mes ta bisa otro so nos sa ku e e network di e adiktonan ta mas grandi mi ta kere ku whatsapp so un adikto ku bisa bo bo puntra un adikto ey un tal adikto. E ta bisa fla, no, San Nicolas ta, señor que digo te que no, que mi network ta hopi amplio. Pero esey ta bunito, no? Nos tin cu purba cu algo cu ta un tiki mas economico y un tiki mas cu por cu por traha. Ami ta kere, ami ta kere firmemente cu por traha. Pero bo ta kere cu por traha, pero e no ta trahando en e momentonan aki paso e adicto no por un otro motibo no tin acceso. No tin acceso, si. Nan no tin acceso, nan ta bay, nan ta bay wak e e e e. Y con como ta haci? E adicto, por ehempel, ta un bijstand, anto e bijstand ta bay pa boso fundacion? Esey ta un parti cu mi ta mi ta mi ta bay un tiki mas leu na e parti aki. Nos tin cu bay manda e ora un propuesta pa Lanta Aruba. Pa bis'é bo sigui no, nos ta saka hende aki, nos ta bende hende kamber aki pa tal kos, nos ta zòrg nan ku kiko bos por yuda kuné, nos ta wak so en so bo mester un un dos salario tres pa pa bo por drai pa e hendenan aki por sinti nan mes diki Acomodá tambe no. Y fuera di esey nos tin hopi voluntario mano e bisa, pero mester hende cu tey nan binticuatro shete den sentido aki, den sentido aki cu bo ta traha bo shift, e hendenan cu tey den nan mes, es nan mes esun cu ta cuida cas, nan mes ta bira forma di un security, busca modo di haci mas barata cu ta posibel, mas barata posibel. Claro, cu un plan cu semper cu mi tin pa nos bira sostenibel, pa nos no depende riba e hendenan pa cuminda. Pero pa nos start up okinan, nos mester mester un deseo ku nos por haya un tereno ku nos por akola kuminda, anto that's it. Nos por nos por kumsa sin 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 un salario mesmo di bisa no, ban pone ban pone dos trescientos sinta nos a start up. Ante djeinan nos por wak nos tin hopi ku nos por yega na dje, klaro ku di donashon nos por wak fundraising, tur e kosnan ta dificil pero nan por nan por yuda nan por yuda ok y nos por hay un sponsor un tres cuatro hotel por bisa un cinco cuminda tres cuminda djis pa start up e start up ta e principal pasobra si nos ta tin capital nos a start up dos tres aña pasa caba y si nos ta por ehempel si nos supermercado nos a bay banco si banco supermercado nos ta bay nos a start up pero esakinan pesey hopi no tin hopi rehab center na Aruba ni na zorg no tin hopi na Aruba pasobra e ta caro. Bo tin dedica y claro e hende aki ta bay chupa hopi energia di bo, pero ta esey ta e trabou, esey ta e hende si bo ke traha cu hende. Y un budget bo no tin fe cabes tampoco, un start up capital of kico, ban pone si un hende ke yuda bo cu seng of algo di ki nos ta papiando? Si so en so haya trailer un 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 bo mester haya dos luna of tres luna pa bo paga e awa cu coriente and that's it por ta bo pa cuminda. Cuminda si bo coy un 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 cumi wak si bo coy un estimate pa pa cada cliente no bo coy 1200 florin pa luna ok 1200 florin pa luna ta bay bo pa haci menos tambe pasobra bo kinan bo ta bo ta duna tur hende duna les bo ta djis werktherapie ante werktherapie aki cu bo saca nan bo por combine no con tiki di locual cu nan ta donate y tambe cu werktherapie si bo cobra algo por ehemplo bo ta bay nan ke Kompania ke baha un container, nos tin dos, tres, kuater gai fuerte ku baha container, nos ta tigi plaka, nos ta drai kuné. E start kapital pa nan kome, mi ta kalkulá e ta kohe un mil florin pa pa luna pa kada kada kliente. Pero bo bo budgeteer esaki no, no ta depende ke bo ta haya pasobra tambe bo por haya donashon di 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 kuminda òf di di kos di komestibel di di bo sa di superfood Lee and Sons bo sa tin hopi nan ta bisa paske nos tin nos ke rala bo sa aki pan e por bai pasobra mi sa ku tin hopi hende ku tin kurason i ku nan por yuda esaki. Awel, mi ta spera di bèrdat Mario ku e ayuda por yega na bo. Bo tin un plan, bo tin e konosementu, bo a studia p'e, bo a traha den dje, bo tin eksperiencia i Aruba mester dje. Ta hopi preokupá pa e situashon reinando, preokupá pa mira hóbennan, preokupá pa mira hendenan ku den henter tur e desaroyo ekonómiko ku nos pais tin, e kresementu, algun semper den, pero no ta na Aruba so, tur parti di mundu bo ta un parti di e komunidat ta kai afó i den e kaso aki ta lamentabel mira. Bo a menshoná awor Hendenan bon bras i heru pero ta kai den adikshon i ta bira inútil pa e merkado laboral. Ta hendenan ku mester pasa dor di un programa huntu ku Mario por ehèmpel i e ekipo rehabilitá ku mañana nan por bai buska un trabou, forma un famia manera ku ta e storia di éksito ku Mario kompartí ku nos hendenan ku tabata el a mira den Dieptepunt di nan bida, awe nan bai Hulanda, drecha, casa, bira tata, haña yu, y forma un famia, traha dignamente sin cu mester coba den bari shushi of pidiendo placa riba caya. E ta un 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 decision cu nan mete cu tuma, lamentablemente hopi hende no ta tum'e, tin ora e tin cu cay, e tin cu bai un tiki forsa a la curatela, pero comunidad tin un deseo pa por, por ehempel, mira un centro di Oranjestad, caya grandi, bunita, no awoki cu tur cos ta cera, pasobra bo tin miedo, a dikton ta kibra bo auto, kibra e vitrinanan pa horta, etcetera. Ke costa placa? Claro, pero manera cu nos ta tambe ta costando placa. Manera cu si gobierno no gast'é den forma di e teamnan di rehabilitacion pa e hobennan aki, lo por gast'é di otro forma cu extra polis, extra seguridad, cera hendenan aki constantemente den prison cu ta costa placa tambe, pasobra ora nan ta cera den cel mester duna nan cuminda tres bia pa dia, mester zorg pa nan seguridad, nan salud. Momento cu un persona cay cera no tin azv, gobierno tin cu paga tur cos pa nan. E tipo di gastonan aki na modo di bisa bo ta scapa di dje, bo ta pag'é van de lengte of bo ta pag'é van de breedte, pero bo tin cu pag'é. Y pero si nos kier drecha e situacion pone disponibel cu un hendenan ki por rehabilita, cu si nan no ke, e ora tin cu pusha nan, pero claro semper e prome opcion ta pa bo mes boluntariamente scoge pa e bon caminda. Mario tin experiencia, e tin e conocimento, e tin e estudio y e tin un plan, e tin e plan, awo ke loke mester ta sosten, sosten den forma financiero, sosten den forma di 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 hermenda ke mester, trailer por ehempel, sosten den forma di. E mester duna hende aki kuminda. Ke men kisas tin un restaurant, hotel ku ta bisa boso kiko, ami por duna 20 lunch box tur merdia pa e adiktonan aki por kome, pa saka nan for di kaya. Mi ta sigur ku esei lo por ta posibel i ku pronto nos lo tende ora ku e proyekto aki ta lanta kabes. Mario, si hende ke kontakt bo, kon nan ta yega na bo? Nan por yama mi na shete tres un, nobenta seis dos. Nos ta tin cuenta di banco na RBC ainda, pero nos a wanta un rato, so dos aña nos ta activo riba dje, nos a wanta un rato pa e no bira e administratie kosten. Na mi djis referi na algo, no trailer nos tin, nos tin dos trailer, nos tin dos trailer nos ta haya di un, ta djis e tereno nos mester y rest, for de rest tur cos tin, claro e persona cu sinta compra wak, nos KVK ta na ordo. Ma kabe mand'é, nos tin e team, mi tin e programa ku ta Minnesota Model, mi tin e benefisionan di e tuinterapie, di werktherapie, di relapse prevention, nos tin diferente les, pero gradualmente esun ta bai haye tiki tiki, pero foral personanan ku ta riba kaya, esunnan nos ke trese nan den un kunuku. Klaro, despues ku si awo bo bisa, ok, mi tin un lugá pa pone nan, pero mi tin un kunuku ku ta mas leu, no tin problema. Un lugá pa nan keda, e kunuku pa nan por traha. Pasobra mi ke konsentrá mas tantu riba e trabou den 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 kunuku aktualmente. I ora ku nan ta yega na e stage nan, nan ta bai haña mas lès i kombiná ku wèrkterapia. Asina e tin ku bai, pasobra e no bai. Pasobra un hende nan ke por yega saka nan, manda nan. Por eso un saturado di droga, ma mi ta bisa bo higama nan na Centro Colorado, nan ta produci pero e ta bai hopi traag, e ta bai hopi hopi fastioso, hopi fastioso, nan kier, nan rebeldia, pero ora ku bo ta duna un tiki libertad den sentido den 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 mondi, den mondi, den mondi, den kunuku, ku nan por traha, ante ora nan djei nan mes nan ta desaroya, pasobra nan tin ku catch nan mes awoki nan, nan tin ku sali fe di lokual ku nan a hinka nan mes aden. Anto esei ta un parti hopi duru. E ta hopi duru, pero e no ta imposibel. E no ta imposibel. Mario, nos a keda pendiente pa bo. Danki pa bo bishita awe. Mi ta spera ku komunidat a sigui esaki di serka, skucha bo bo. entrevista awe bo splikashon di e materia i mira kon huntu paso awoki e problema di adikshon i adiktonan ambulante den sentro di siudat ta un problema pa nos tur. Nos tur ta sintié di un òf otro forma i ahorita nos tur tin ku aportá tambe na un posibel solushon pa asina ku komunidat por ta mas trankil, komersiantenan tin ménos gasto di konstantemente vandalismo, pueblo tin Kita e miedu ku nan tin òf òf temor ku nan ta hòrta den nan outo òf hòrta nan ora nan ta riba kaya i asina nos tin un sentro di siudat mas sigur. Mario danki bo bishita nos ta keda pendiente pa bo te aki tambe nos a yega ku nos informenan pa bo. E promé ku nos bai permití mi kòrda bo tambe riba e kombo di luna di Wendy's. Wendy's tin un kombo di luna i e kombo ta e grilled cheeseburger ku ta kosta únikamente dieskuater florin ku 95 sènt. E kombo aki ta bin ku su batata ta bin ku refresko ke men E grilled cheese cheeseburger ta e combo of the month aki pa Wendy's pa djes 4.95 asina ta no perdé. Tambe mi ke informa bo i korda bo tambe riba nos amigonan di Credits. Credits ta tin un fiansa pa bo ku ta yama e Energy Loan. Ku Energy Loan di Credits bo por haña finansiamentu te ku 100,000 florin na un tasa di interes redusí di 4.95%. Perfekto pa invershonnan manera panelnan solar, lusnan led, outo eléktriko i hopi mas. Invertí awe, spar mañan, apliká via Credits.com òf yama Credits na numero di telefon 582 22 50 Pa mas informashon. I tambe nos ta kòrda bo riba The Movies na Gloria ku tin e pelíkulanan nobo i pa e fin di siman aki tin konsierto di Elvis Crespo Suavemente 25 aniversario, tin Pitbull Live at Rock in Rio i e Ricky Martin Festival de la Canción de Vina del Mar. Tur esaki na The Movies na Gloria ke men bo tin un fin di siman pa bo pasa trankil sin stress den bo recliner chair. Pia na laira, sigui bo konsierto di serka, haña e servisio VIP ku e kome ku e bebe te na bo stul i mira e konsiertonan mas preferí. Pasa un felis fin di siman, bai poko poko den tráfiko i nos ta topa bèk djaluna n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Si ta keshi bo ta gusta Nobo nobo na Wendy Grilled cheese cheeseburger Grilled cheese cheeseburger Si ta keshi bo ta gusta Grilled cheese cheeseburger Double piso pa bo bon Grilled cheese cheeseburger Ta Wendy's Grilled cheese grilled cheese cheeseburger Pan riba pan Keshi ku nan Karni ku siboya ta na Wendy's Bam! Smelt e keshi pa mi Mi ta na Wendy's no stroba mi Grilled cheese cheeseburger Si ta keshi bo ta gusta Grilled cheese cheeseburger Double piso pa bo bon Grilled cheese cheeseburger Ta Wendy's Grilled cheese grilled cheese cheeseburger Wendy's Sabori'é. Aru Parking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awor bo por parker unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e. Un anochi di gala, un anochi pa recorre nan historia musical, un anochi den Renaissance Convention Center. Daddy y Tony pa ultimo biaha, hunto den un anochi di gala, djadomingo 9 di november. Yama reserva pa bo entrada awor aki mes na 568 6854 y asina abo tambe por canta y recorda e tempo di gloria di Daddy y Tony djadomingo 9 di november. Nostalgia Gala Concert, un anochi sin precedente. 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 Aruba, e ta bek! E Aruba Business Seminar ta regresa djasabra, cuatro di october den Renaissance Convention Center. Explora e futuro di inteligencia artificial, digital marketing, social media, e-commerce y business growth cu oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify y NFL for di Merca y Brazil. Tambe lo highlight nos diferente entrepreneurnan local. Karchinan ta obtenibel awor na ebusinessevents.com of Superfood Aruba. Powered by Guardian Group, AFA, CXP, Setar, Delta Blue y Aruba Tourism Authority. Break Limits, Build Legacy y Aruba Business Seminar djasabra, cuatro di october. In this neighborhood, we love bright and bold colors. So make your home the standout on the street. A little splash of color can make a big impact. And at Kooyman, we have everything you need to paint it bold. Primer paint, rollers, brushes, trays, drop cloths, and more. Let's get painting! Visit us in store or online today at kooymanbv.com. Everything you need to paint it bold. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi. Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te cu djasabra pa ocho ori mainta te cu cinc'or di atardi y djadomingo nos ta habri for di ocho ori mainta pa un'or di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, cla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin cerca nos personal amabel cu ta warda bo. Eden Garden. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Your business starts with credit. Si ta desea pa cuminsa cu bo propio negoshi of expande bo negoshi existente, empresarionan cu kier haci nan soñonan bira un realidad por conta riba credit cu microfinanciamento, training y coaching. Bo compania ta start cu credits.